Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Aleluya, alabá Señor, danki Jesus. Oh, magnify the Lord with me. Oh, magnifiká Señor ku Let mi. us exalt his name together. Ban eksaltá su nòmber huntu. The Lord is my light and my salvation. Señor ta mi lus i mi The Lord salvashon. is my strength. Señor ta mi The Lord is fortalesa. my shield. Señor ta mi Lord is eskudo. my hiding place. Señor ta mi lugá di The Lord is my eskondite. refuge. Señor ta mi refugio. Father in heaven, Tata den we shelu. want to say thank you this morning, Lord. Nos ke bisa danki awe mainta, Señor. We thank you for life this morning. Nos ta yama bo danki pa bida awe We thank you mainta. for the Holy Spirit. Danki pa Spiritu Santu. We thank you for your blood this morning. Danki pa bo sanger awe And for mainta. this morning, we want to say thank you. Tata awe mainta nos ke bisa We danki. can come into your house, oh God, Father, Nos por bini den bo kas, oh Dios. to lift up the name of Jesus. Pa alsa e nòmber di Jesus. At the name of Jesus, Na nòmber di Jesus. every knee shall bow Tur rudia lo and dobla. every tongue shall confess I tur, i tur lenga lo konfesá. that Jesus Christ is Lord. Ku Jesucristo ta We Señor. thank you, Father. Nos ta yama bo danki, You, Tata. we serve a good God. Nos ta sirbi un bon Dios. And this morning, Father, I awe mainta, we Señor. say thank you. Nos ta bisa danki. Thank you. Danki. Thank you. Danki. Father, thank you for those online this morning, Tata, danki pa esnan online awe mainta. those on YouTube, Esnan riba YouTube, WhatsApp, WhatsApp, Facebook. Facebook. And those of you at home this morning, I bosnan ku ta na kas awe mainta. I greet you in the name of Mi ta Jesus. saludá boso den nòmber di And I Jesus. urge you I mi ta urgi bo. to rise and shine. Pa lanta i bria. Take new courage. Tuma kurashi. Take new strength. Tuma fortalesa. For the Lord thy God is with you. Paso Señor bo Dios ta ku bo. And the time has come I e tempu a yega. when you have to decide Ku bo tin ku disidí. to come back to the house of the Lord. Pa bini bèk den e kas di The word of Señor. God said, E palabra di Dios ta Oh, how bisa. good Oh, kon bon. and blessed it is I bendishoná ta. that brethren dwell together in unity. Ora rumannan bini huntu den unidat. Saints of God, Santonan di Dios. take new courage Tuma kurashi nobo. and tell yourself I bisa bo mes. that without Him, Ku sin e, we can do nothing. nos no por hasi nada. Without Him, Sin e, we shall surely fail. nos lo siguramente But faya. thank God, Gradisí Dios. there is a glorious hope for Ku us. tin un glorioso speransa So, pa saints nos. of God, Ke men santonan di take Dios. courage. Tuma kurashi. Rise up, Lanta. move forward Bai in the dilanti. mighty name of Jesus. Den e poderoso nòmber Father di God, this Jesus. morning, thank you for our pastor. Danki Señor ainda pa nos pastor. Thank you for his wife, Danki pa su kasá. his children. Nan yunan. I declare Mi ta deklará. he and his house E i su kas. will serve the Lord. Lo sirbi And Father, Señor. may you continue to extend the bands and the territory. I danki Señor ku bo ta ekstendé nan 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 teritorio. And you keep your mighty hands upon them. I ku bo ta tene bo man riba nan. Thank you, Father, Danki Señor. for the word of hope you placed in his spirit this E morning. palabra di speransa ku bo a pone den su spiritu I pray, mainta. God, the word will come forth in power, Mi ta yama bo danki ku e palabra lo bin den poder, in might, den poder, healing, sanashon, delivering, den liberashon saving. i den salvashon. We thank you, Father, for this congregation. Nos ta yama bo danki pa e kongregashon. Lord, cover your people under the blood this morning. Tata kubri bo pueblo bou di e sanger awe mainta. Lord, Señor, create in us a clean heart krea den nos un kurason limpi and renew the right spirit within us, Father. i renobá un spiritu korekto den nos, Señor. Help us, O God, Yuda nos, Señor, to be rooted and grounded in the word of truth. pa ta rahá den e palabra di bèrdat. Help us, O Lord, Yuda nos, o Señor, not to faint, no pa kai, but to gird our loins, pero ta pa mara nos faha, to be sober, pa ta sobrio, to be vigilant. pa ta vigilante. Help us, Lord, Yuda nos, Señor, to watch and pray pa ta vigilante i because ora. the adversary Paso e atversario is like a roaring ta lion manera un leon ku ta walking brul, and seeking bayendo rònt buskando whom he may devour. ken e por devorá. But we declare this morning Nos ta deklará awe mainta. we are the righteousness of Christ. Nos ta e hustisia di Kristu. And greater is he that is in us I grandi ta esun ku ta biba den than nos, he that is in the world. ku esun ku ta den mundu. We declare this morning, Nos ta deklará awe mainta. Lord, Señor, may your kingdom come. laga bo reino May bini. your will be done. Bo boluntat sea Your hasí. purpose and plan be Bo established. plan i propósito sea establesí. Maybe there is someone here this morning, Lord. Kisas tin un hende aki den mainta, Señor, They are sick. ku ta malu, They are discouraged. ku ta deskurashá. But I want you to know this morning Mi ke pa bo sa that there mainta, is hope. ku tin speransa. There is hope Tin speransa. because God Paso Dios is the same ta meskos yesterday, ayera, today, awe and forever. i pa semper. Only believe. Solamente Only kere. believe. Solamente Because kere. God is a God of a covenant. Paso Dios ta un Dios di kombenio. And if He said, I si El a bisa, I will never leave you, ku nunka E lo I laga bo will never forsake i you, nunka lo bandoná bo. the Lord is the rock of our salvation. Señor ta roka di nos salbashon. So I urge you this day I mi ta urgi bo awe to place your trust pa pone bo konfiansa in Almighty God. den nos Dios poderoso. He never fails. E nunka ta faya. Maybe this morning I si awe you mainta, have tried everything bo a purba tur kos and everything failed you. i tur kos a But I faya bo. want you to know Pero mi ke pa bo sa that in Jesus ku den Jesus there is victory, tin viktoria, there is hope, tin speransa, there is deliverance, tin liberashon, and there is life in i tin abundance. bida den abundansia. Trust in the Lord Jesus. Konfia den Señor Jesus. Lean not on your own understanding, No dependé di bo propio komprondementu. As you trust in Him, Segun ku bo ta konfia den He dje, will direct your path. E lo dirigí bo We paso. serve Nos ta sirbi a great un gran and mighty God. i poderoso Dios. Saints of God, Santonan di Dios. worship the Lord this morning. Adorá Señor awe mainta. Command your soul Komandá bo to alma worship pa adorá the King of e Kings Rei di Rei and the Lord of i Lords. e Señor di Because He Señor. alone Paso solamente is E worthy of your ta praise. digno di bo Be blessed adorashon. this morning, Sea saints of God. bendishoná awe mainta santonan Look di to the one Dios. next to you and say, Mira e persona band'i bo i bis'é, Brother Ruman, or sister, Ruman, you are in the right place. bo ta den e lugá korekto. Expect a miracle Spera un milager. because there is miracles in the house Paso today. tin milager den e kas awe There mainta. is deliverance in the house Liberashon today. den e kas awe mainta. There is healing in the house today. Tin sanashon den e kas awe There is mainta. life in abundance in the Tin house. bida i bida abundansia den e All we need kas. to do is Tur loke bo tin di hasi. open our hearts, Ta habri bo open kurason, our spirit habri bo spiritu to receive pa risibí. because there is power Paso tin poder in the house. den e kas. In Jesus' Den name. e nòmber di Amen. Jesus. Glory to the Aleluya. King of Amèn. Kings Gloria na and the Lord Rei of di Lords. Rei, Señor Clap di your hands for Señornan. Jesus. Aleluya. Bati Clap bo your man pa hands for Jesus. Jesus. Bati bo man pa Praise Jesus. him because he's worthy. Alab'é pasobra Lift ta up his digno. name. Alsa He su alone nòmber. is worthy. E solamente ta digno. God bless you. Dios Stay in bendishoná the boso. peace Keda of den the e Lord. pas di Señor. Aleluya. Bon dia, mi rumannan presioso. Mi ke bisa boso ku e presensia awe mainta ta tangente. Si boso bin ku un kurason habrí, If you've come with an open heart, boso lo risibí. you will receive. Mientras ku ruman Miranda tabata hasi orashon pa habri servisio, While Miranda was prayer, Sister Miranda was praying to open up the service, Spiritu Santu a kuminsá papia ku mi. Holy Spirit started talking to me. I mi ke bisa boso. I want to tell you E enemigu ta eksperto den kibra bo outoestima. that the enemy is an expert in bringing your self-esteem, breaking your self-esteem. E ta pone miedu den bo, He places fear in you. ta pone pensa ku bo no ta bal nada. He makes you think that you're not seeing anything happening Dor di palabranan ku hende a bisa bo. because of words that people have spoken into your life. Bo tata, bo mama, bo rumannan, hende na trabou, loke sea nan ta bisa bo. Your mother, your father, your siblings, people at work, whatever they told you, Hasta loke ta pasando rònt, or for what is happening around, enemigu the enemy ta purba di kibra bo dor di esei. tries to break you because of that. Pa hopi tempu, For a long time, enemigu a sera mi boka. the enemy has shut my mouth Ku situashonnan ku a pasa den mi bida. for, because of situations that happen in my life. Ku ami a disidí pa sera mi boka i no papia. Paso Pero- e ta bisa mi, bo no ta bal nada. That I have decided to shut my mouth and not speak because he told me that you're not worthy. Pero awe mainta Dios a bisa mi. But this morning the Lord told me, Bisa enemigu ku e ta vensí ku bo. tell the enemy that he is conquered with you, Paso by you. awe, Because today mi ta akinan I am here komo un tròmpèt. as a trumpet. Antobra, el a bisa mi. Trese e palabra aki, kada un di boso atesor'é den kurason, paso akinan Dios ta bai bisa bo ken kada un di boso ta. den dje. And he told me to bring this word and treasure it in your heart. I e Because this balor. word is going to tell each and every one of you E who you balor are. ku e almanan tin p'e. And the value that the souls have for him. P'esei el a bai na e krus i drama sanger pa kada un di nos. This is why he went to the cross and poured his blood for every one of us. Salmo 139. Psalm 139. O Señor, Bo a saminá mi i Bo konosé mi. Bo sa ki ora mi ta sinta i ki ora mi ta lanta. Bo ta komprondé mi pensamentunan djaleu. Bo ta skrudiná mi kanamentu i mi drumimentu, i tur mi kamindanan ta konosí pa Bo. Promé ku tin un palabra riba mi lenga, ya Bo a konosé esaki kaba, o Señor. Bo a rondoná mi di patras i di padilanti i a pone bo man riba mi i riba boso. E konosementu aki ta muchu maravioso pa mi, e ta muchu haltu, mi no por alkans'é. Na unda mi por bai for di bo spiritu? Òf na unda mi por hui bai for di bo presensia? Si mi subi na shelu, bo ta einan. Si mi habri mi kama den Seol, mira, einan tambe bo ta. Si mi ta tuma hala di mardugá, si mi bai biba den e partinan mas aleká di lamá, ayanan tambe bo man lo guia mi i bo man drechi lo kohe mi tene. Si mi bisa, Siguramente skuridat lo tapa mi, i e lus ku ta rondí mi lo bira nochi, asta e skuridat no ta skur pa bo, i anochi ta meskos kla ku di dia. Skuridat i lus ta meskos pa bo. Pasobra bo a forma mi riñonnan, bo a wei mi forma mi den e bariga di mi mama. Mi ta alabá bo, pasobra mi ta traha na un manera temerosamente maraviyoso. Maraviyoso ta bo obranan, i mi alma sa esei masha bon. Mi huesonan no tabata skondí pa bo, tempu ku mi a wòrdu trahá na sekreto, bon formá den e profundidatnan di tera. Bo wowonan a mira mi sustansia sin forma, I e dianan ku tabata stipulá pa mi, tur tabata skibí den bo buki, tempu ku no tabata tin ningun di nan ainda. Ki presioso bo pensamentunan ta pa mi, o Dios! Ki grandi nan kantidatnan ta! Si mi lo a konta nan, nan lo a surpasá e pipitanan di santo. Ora mi spierta, ainda mi ta serka bo. O Dios, ku bo lo a kita bida di e malbado. Bai for di mi, boso hombernan dramador di sanger, pasobra nan ta papia malo di bo, i bo enemigunan ta usa bo nomber en bano. Lo mi no odia esnan ku ta odia bo, Señor, i aboresé esnan ku ta lanta kontra bo? Mi ta odia nan di henter mi kurason, mi tin nan pa mi enemigu. Eskudriñá, o Dios, i konosé mi kurason, purba mi i konosé mi pensamentonan. I mira si tin kualkier kaminda di maldat den mi, i guia mi riba e kaminda eterno. Aleluya! Danki, Señor. Aleluya. Mi ta sigur ku nos por alabá Señor mas duru ku loke nos a kaba di dun'é awor. I'm sure we can Alabá praise the Lord. Señor, gradisí Señor. Praise the Lord. Pasobra Thank e ta Him bon. because He is good, Pasobra e meresé. because He deserves it. I nos a kaba di lesa kon hopi tambe el a stima nos. Aleluya. And we just El a stima nos read ku how amor much He loves eterno. us. He loves us with an eternal love. Anto e ta yama abo i ami su amigonan tambe. And He calls you and I His What? friends. Si e mundu no a duna bo e balor, kere mi Dios sí ta duna bo e balor. If the world didn't give you your Amen. value, God does give you your Aleluya! value. Danki Señor. Segun bo palabra den Juan diesinku, nos ta bo amigo. According to your word in John 15, we are your friends. Aleluya! Who am I that you are mindful of me? That you hear me when I call. Is it true that you are thinking of me? How you love me? call. Is it true? Is it true that you are thinking of me? How you love me? It's amazing. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Yes, we are friends of God. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Who am I that you are mindful of me? That you hear me when I call. Is it true that you are thinking of me? How you love me? It's amazing. It's amazing. It's amazing. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Yes. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. Oh, yes, Lord. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Lord. Señor. Thank you, Lord. Abo Thank you, Dios Lord. Almighty, Dios Todopoderoso. You are God Almighty. Abo mes Jesus. You are the one. Abo yama nos bo amigu. You have called us your friends. Bo a bisa, bo no ta mi siervo mas, bo ta mi amigu. You said you are no longer servants, Si you bo are my hasi friend. loke m'a manda bo hasi. So do that which I send you to do. Kuantu di boso ta dispuesto pa hasi? How many of you are willing Pa hasi. to do Loke el a manda nos hasi. that which He sent us to do? Anto e ora e ta bisa bo. And then He tells you, Bo ta mi amigu. Bo ta mi amigu. You are my friend. Wow, esei ta un título, ruman. Bo ta su amigu. You are His friend. Dios poderoso, grandi bo ta. All powerful God, you are great. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. Yes, you are the God Almighty. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. God Almighty, Lord of glory, you have called me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. He calls me friend. He calls me friend. He calls me friend. Danki, Señor. Aleluya. Aleluya. Señor ta nos amigu, amèn. The Lord is our friend, amen. Sí, Señor. Ruman, mi kompartí ku boso awe un kantika Brethren, I want to share a song with you this morning ku a ministrá mi poderosamente. That ministered powerfully unto me. I esaki despues di a risibí palabranan di konfirmashon And this after having received words of confirmation for di Dios. From God. Mi kier kompartí ku boso un testimonio I want to share with you a testimony di loke a pasa dos luna pa awo. What has been happening 2 months unto today. I nos sa ku ora nos konta un testimonio den kas di Señor, And we know when we tell a testimony in the house of God, e ta pa animá boso, it is to encourage you, e ta pa duna boso speransa it's to give you hope i konvikshon. Amèn? And conviction. Amen. I por ta boso por relate un poko ku mi testimonio. And maybe Si? you can relate a little bit with my testimony. Wèl, ta asina, rumannan, mi no sa boso, Well, it is like this. I don't know about you, i mi n' sa si ta mi so ta hasié, and I don't know if I'm the only one doing it, pero mi tin un manera hopi partikular di kombersá ku Señor. But I have a very peculiar way of having my conversations with the Lord. Mi no ta gusta solamente papia ku Dios, I don't only like to talk to Him, pero but mi ta gusta diskutí, I like to discuss. mi ta gusta deliberá, I like to deliver, argumentá argue, i tin biaha, and sometimes mi ta asta reta Dios. I even challenge God, Vooral especially si ta riba palabranan ku ya el a papia ku mi. When it's about words that He has already spoken over my life. Señor, bo ta kòrda e dia ei? Lord, do you remember that day? Señor, bo ta kòrda ki bo a bisa mi? Lord, do you remember what you said? Señor, bo ta kòrda ki bo a primintí mi? Lord, do you remember what you promised me? Echt ami, no? Truly me. Ok. Wèl, ta asina, rumannan. Well, it is so, brethren, Ku un par di luna pasá, that a few months ago, mi tabata kana hopi, ku hopi preokupashon, I was walking around with a lot of worry. Kargá, I was burdened, disgustá, disgust, insatisfecho, not satisfied, sinti mi kansá, feeling weary. Malu físikamente. Physically, I was feeling bad, I mi tabata sinti mi hopi mi so. And I was feeling very lonely. So bo sa ku ora bo kies e kaminda aki, Because when you choose this path, kual ta un keuze, un eskohensia, kon ta bisa, vrijwillig, which ja? Is a Voluntario. Voluntary choice, Bo, bo por sinti bo basta bo so. You can feel lonely at times. Bo amigunan ku bo tabata tin, no t'ei mas. The friends you used to have are no longer there Paso bo n' ta kompartí nan lifestyle. Because you do not share their lifestyle. Ja? Dus bo por sinti bo basta bo so. So you can feel a bit lonely. I ta hasi ku si bo no dun mee ku nan, bo no ta per, pertenesé. Right? And it happens that if you do not participate with them, you don't belong. Well, ta asina ku mi tabata presentá Señor tur mi kosnan, Pareu. So I was presenting the Lord all my things together. So Señor a bisa entregá tur bo karganan na mi, bèrdat? Because the Lord said, "Give on all your Si òf no? burdens unto me." No keda kana Right? ku nan. Do not walk with them. Well, ami ta bombardi'é ku nan. Well, I bombard him with them. Señor, di kon e ta asina? I Di say- kon e ta asina? I Di say, kon si "Lord, bo why is this like primintí mi, this? Señor, pa Why kiko is this mi like tin ku that? sufri tantu? If you promise me, why do I have to suffer this much?" Si bo lesa Job 13, di 13 pa 24, If you read Job 13 from 13 to 24, e ta pone un lista di kosnan ku ta feiten, dus ta fakto, nan ta bèrdat. He places a list of facts. E no ta keha, e ta keha, pero e ta pone nan den un lista, men di kon mi yunan a bandoná mi, di kon, bo sa, e ta, e ta mene, si, e ta, e ta entregá su karganan, di un manera bisa. He doesn't complain, he's just stating the facts and rendering his Well, burdens. ora bo lesa e lista, ei, mi tambe tabatin mi lista. And when you read that list, I also had my list. E ta basta largu, It was very long. Pero mi ke koi e, e, e partinan mas esensial. But I want to take the most essential pieces. Mi ta bisa, Señor, I say, "Lord, di kon bo ta alehá familiar for di mi? Why are you moving family members away from me? Di kon bo ta alehá mi di mi amistatnan? Why do you move me away from my friends? Nan n' ta invitá mi pa nada mas. They no longer invite me for anything. Mi yiunan cu tawata sirbi bo den cas di Señor. My children who used to serve you in your house, Ta dificil mi no por haya nan ni pa bin sinta den cas di Señor. it's so difficult for me to get them in the house of the Lord. Mi casa cu ta cu un testimonio, nos bida ta un testimonio riba nos mes. My husband, that our lives in itself is a testimony. E ta mas dificil cu mi yiunan pa mi trece akinan. He is more difficult than my children to bring him in the house. Um, mi ta sinti mi mi so. I feel alone. Kico ta pasando? What is happening? Mi tin hasta mi ta canando cu preocupacion di un malesa, di un malesa no, di, con ta bisa? Dolor fisico. I even walking around with a worry because of a physical pain. Y mi no sa ken pa confia, mi no sa ken pa bisa. I don't know who to trust, who to tell, Paso mi no kier preocupa nan. because I don't want to worry them. Dus bo ta bay ta formando pensamento den bo cabes. So you are, I am like forming all these thoughts in my head. Riba dje, Above that, di tur cos cu mi ta hasi, aside everything that I do, mi no sa precies kico ta mi yamada. I don't know exactly what my Mi calling ta is. canando den dje of ainda falta pa bin. Am I walking in it or does it still have to come? Anyway, dus cu si bo papia cu hende, nan ta chercha bo, bo ta sinti persecucion. Anyway, it e por ta overwhelming, right? When you talk to people, they laugh of you and you experience persecution. It can be hard. Anyway, m'a bisa, please, Señor, I said, please, Lord. scucha y skirbi mi protestanan. I said, hear and write Bo down gusta my protesta, protest. right? Paso ta manera bo tambe a bandona mi. Because it is like you too left me. Y kisas bo ta hasta contra mi. And maybe you're even against me. Y bo ta cuminsa pensa cu mi ta haciendo fout. And you right? start to think, what am I doing fault? At fault. Y asina, Wrong. rumannan, And so, brethren, mi tawata carga cu yen di cos den mi mente I was burdened with a lot of things in my y mind tambe den mi curason. and also in my heart. Y mi ta cuminsa pensa, kisas si mi cuminsa un bida, biba un bida cu ta complace tur mi ex am, amistadnan, of mi coleganan, of kico, right? Ta bay ta mas facil. And I started to think if I start living a life that pleases all my friends, maybe it will be easier. Mentira del diablo, The right? devil is a liar. Pero ta cosnan cu humanamente bo ta But- cuminsa pensa. But these are things that humanly you start to think. Y tambe mi tawata delibera cu Señor. And I was also talking to the Lord. Pero si berdad mi ta malo, But if I'm truly sick, y ta e cos cu mi ta pensa cu ta ey, and is it that thing that I thought? n' ta miho bo tuma mi awo? Isn't it better that you take me now? Paso awo mi ta prepara mi por at least drenta port'i cielo, amen? Because now I'm prepared. I can at least enter the door of heaven. Y Señor, e ora mi no mester peca. And then I don't have to sin. Pensa, cos ta boil den mente. Everything is going on in my mind. Pero tawata un cry for help. But it was a cry for help. Pero mi cry for help But my cry for help tawata na Señor. was unto the Lord. Amen? Y mi ta bis'e, And I yuda told mi, him, Señor. Help me, Lord. Unda bo ta? Where are you? Mi no ta wak bo. I don't see you. Y ademas cu mi no ta wak bo, And even that I don't see you, bo no ta papiando cu mi. you're not talking to me. Ami ta papia hopi, pero bo no ta papia cu mi back. I talk a lot, but you're not answering. Well, ruman, mi kier lesa un pida den Job 19. Well, brethren, I want to read a scripture in Job 19. Y asina aki mi tawata sinti mi. And this is how I was feeling. Y e palabra ta bisa. And the word says, Ma mi sa cu mi defensor ta bibo. I know that my defender is alive, Y cu al fin y al cabo, and that by the end of the day, e ta lanta para. he will rise up. Mi deseo ta My desire is di mira Dios. to see God. Tanten cu mi tin carni na mi curpa ainda. As long as I have flesh on my body, Aunke e destrosa mi cuero di forma aki. even if he destroys my skin in this manner, Mi kier mir'e mi mes. I want to see him myself Cu mi propio wowo. with my own eyes. No pa ningun otro hende bin konta mi. No, not for any other person to come and tell me. Mi kurason My heart ta kima di ansiedat. Burns from anxiety. Esei tabata loke ta pasa den mi. This is what was happening in me. Pero rumannan, nos sa But brethren, we know ku nos no por mira Dios, that we cannot see God paso nos no ta nos ora ainda. Because it's not our time yet. Amèn. Pero Señor ta manda profetanan But the Lord sends prophets pa papia ku bo. To speak unto you. Promé ku bo formulá bo palabra i bo preokupashon, Before you form your words Pasko and Salmo ta your bisa. Worry, the psalm says, Ya Señor sabi kaba. The Lord already knows. Wèl, ruman, m'a haña tur kontesta pa via di boka di un profeta, dos profeta eigenlijk. I received all my answers through the mouth of two prophets I ku ta bisa mi bo yamada and who told me my calling lo wòrdu aktivá. Shall be activated. Bo lo Amen. keda kla. You shall finish. Ku hopi ta yama bo loko. That the Ai. Fact that many call you crazy. Kuantu di boso nan ta yama boso loko? I si no ta asina, tin algu fout. If nobody's calling you crazy, something is wrong with you. Pero no ta loko bo ta. But you're not crazy. Bo ta den un otro realme. You are in another realm. Rumannan, ta palabra ku peso pa un hende ku ta biba den karni. Brethren, these are words that weigh for a person that lives in the flesh. Señor ta bisa bo, no worry. The Lord tells you, do not worry. E ta take care di bo yunan He i bo takes care famia. Of your children and your family. Unda abo no por yega, Where you cannot reach, e sí ta yega. He can reach. Amèn. Hallelujah. En todo kaso, el a bisa bo ku bo lo tin e viktoria. He told you that you will have the victory. I riba dje di ñapa, And on top of it, so kòrda bon, bo no ta papia ku hende, because remember, Yeah. you're not speaking to ta men, papia ku Dios. You're speaking to God. Señor a manda bisa The Lord said ku loke bo ta pensa ta kanser that that which you think is cancer i ku bo no a bisa niun hende and that you did not tell anybody pa bo no preokupá nan. Not to worry them. Ai. Señor ta bisa bo, The Lord is telling you e no ta it kanser. Is not cancer. E ta bisa bo, He's telling you lo bo biba you shall live i mira and see e bondat the di goodness Dios of God den e tera di e bibonan. In the land of the living. Aleluya. I na final, And at the end, e ta bisa mi lo bo duna testimonio he told me, You shall give a di testimony Dios su grandesa. Of God's greatness. Amèn. Amen. I e dia m'a sinti mi overwhelmed. And that day I felt overwhelmed, Algu ineksplikabel. Something unexplainable. Tin bia bo tin tantu ta pasa den bo mente, den bo kurpa, den bo kurason. Sometimes there's so many things going through your mind, your head, your heart. I ora Dios kontestá bo, But when God answers, bo no sa kon pa splika hende, bo no sa splika kiko ta pasa. It is unexplainable. Amèn. M'a bisa Señor, ken mi ta, Señor? I said to the Lord, Who am I Ku bo ta kòrda riba mi. That you are mindful of me? I esaki m'a bis'é ku lágrimanan di agradesimentu. And this I told him with grateful tears. E tabata un konfirmashon di Dios su poder, It was a confirmation of God's power, di su abilidat, of His ability, di su señorio. Of His lordship, Ku e ta skucha that He listens i e ta preokupá and He cares pa loke ta pasando. For that which is happening to you. I e ta preokupá pa bo bienestar. And He worries for your good. I ku unda Spiritu di Dios ta move, And that where the Spirit of the Lord moves, algu mester pasa. Something must Amen. Happen. Hallelujah. Rumannan, si bo tin un situashon, un preokupashon, Brethren, if you have a situation, a worry, lanta, arise. Adorá Señor awe mainta. Worship the Lord this morning. Ku tur e fibranan di bo kurpa. With all the all that is in your being. Kòrda ku Señor ta bisa, fe sin obra. Remember that the Lord says, faith without works Ta morto. Is death. Rumannan, mi ke animá boso pa lanta. Brethren, I want to encourage you to stand on your feet. E ta un kanshon nobo It is a new song pa nos, anto, di for iglesia. us. Pero mas ku kant'é, sintié. But more than just to sing it, feel it. I tanten ku bo ta kant'é i sintié, And as long as you're singing it and feeling it, derramá bo mes dilanti Señor. Pour yourself in front of the Lord this morning. E altar ta habrí, The altar is open. Bo por hasié na bo lugá. You can do it on your seat. No preokupá si bo por bo no sa kanta, esei no ta importante pa Señor. Do not worry if you can sing or not. That's not important to the Lord. E ta bo kurason. It is your heart. Amèn? Amen. Que tiene tu espíritu que cuando me tocas me haces temblar y que es tu presencia que al manifestarse tengo que llorar. Y es que soy tan pequeño que al tu tocarme siento que voy a desmayar. Es que tu presencia no hay aquí en la tierra con que comparar. No te puedo mirar, ni te puedo tocar. No ha llegado el momento. Y hay veces que en mi afán creo que ya tú no estás y te vuelvo y te siento. Y cuando me tocas con tu Santo Espíritu, lloro, canto y tiemblo. Y cuando me tocas con tu Santo Espíritu, lloro, canto y tiemblo. Que hay en tu interior que sientes por mí? Dime cómo me amas. ¿Qué misterio existe que mis duras pruebas conviertes en calma? Yo sé que a tu presencia toda la tierra tiembla y también tiembla mi alma. Y cuando me tocas con tu Santo Espíritu, me das la bonanza. No te puedo mirar, ni te puedo tocar. Lloro, canto y tiemblo. Y cuando me tocas con tu Santo Espíritu, lloro, canto y tiemblo. Oh Señor, thank you, Señor. Thank you, Lord. Den tur sirkunstansia bo ta. In all circumstances, I bo tabata, ta, kaba, you Señor. are and you were. Oh Señor, nos ta adorá bo, Señor. Lord, we worship you, Lord. Thank you, Señor. Thank you, Lord. Abo ta úniko, Señor. You are the only one Digno, worthy, digno, worthy, digno worthy di alabansa i adorashon. of Amèn. praise and worship. Amen. Oh Señor. Oh, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, We Jesus. praise you. It was my cross you bore, so I could live in the freedom you died for. And now my life is yours, and I will sing of your goodness forevermore. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. Jesus, you deserve the praise. Worthy is your name. Oh, Jesus, we praise you. And now my shame is gone. I stand amazed in your love for me, my Lord. Your grace goes on and on, and I will sing of your goodness forevermore. Worthy is your name. Jesus, you're so worthy. You deserve all the praise, Jesus. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. Jesus, you deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. Jesus, you deserve the praise. Worthy is your name. Yes, your name is worthy. Only you Tu nòmber ta digno. is worthy. Ta digno. Be exalted. Sea eksaltá, Señor. Be exalted. Sea eksaltá, Be Señor. exalted. Sea eksaltá, Señor. Hallelujah. Aleluya. Aleluya. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted. Jesus, you deserve the praise. Worthy is your name. Your name is worthy, Lord. Bo palabra ta We digno, thank Señor. you, Lord, Nos ta yama danki, for the Señor. privilege of worship, Pa bo adorashon. the freedom of worship, E libertat di a adorashon. place to worship, Alabansa pa a adorá. people to worship with, Un lugá pa adorá. We thank you, Lord, Nos ta yama danki, for the Señor. work you've done in Pa e us obra ku bo a hasi den nos. and the work that is still ongoing. I e obra ku ainda ta kontinuando. Thank you, Danki, Jesus. Jesus. You're not through with us Bo no yet. ta kla ku nos ainda, Our Señor. story is not finished Nos yet. historia no ta kla ainda, Señor. Our testimony is not finished yet. Nos testimonio no ta kla, Señor. Thank you, Jesus. Danki, Jesus. Glorify your own name Glorifiká bo propio nòmber. in and through us, Lord. I a traves di nos, Señor. Here we are, Father, Ata nos aki Tata. in your Den presence. bo presensia. We did not deserve it, Nos no ta meresé. but you gave it to us. Pero bo a duna nos. You gave it through your Son, Bo a dun'é a traves di bo Yu. through the powerful work at the A cross. traves di poderoso We obra thank na you, krus. Jesus. Nos ta yama bo danki, Jesus. We lift up your name on Nos high. alsa bo nòmber haltu. We magnify your Nos ta name, magnifiká bo nòmber. irregardless of our No process, importá nos proseso. irregardless of our No trials importá nos batayanan. and persecution Persekushon. and tribulations. Tribulashon. We continue to trust you. Nos ta sigui konfia. We continue to move in Nos you. sigui move den bo. We continue to look up to Nos you. sigui fiha nos bista riba bo. Jesus, you are Jesus, worthy, Bo ta digno. worthy of our Bo ta praise. digno di tur alabansa. Worthy, Lord. Bo ta Thank digno, you. Señor. We worship you Nos ta adorá bo, Señor. in the freedom of your spirit. Den e libertat di bo spiritu. We lift your name on Nos high. alsa bo nòmber We haltu. magnify Nos you. magnifiká bo. You are able, Abo ta Lord. kapas, Señor. There is no doubt in No us. tin duda den nos. You are Bo ta able. kapas, You Señor. are in Bo ta control. den kontrol. Nothing is beyond your control. Nada ta pafó di bo You kontrol. are in Bo ta control. den kontrol. Everything is beneath your feet. Tur kos ta bou di bo pia. And because you are in control, Pasobra ku bo ta den you have kontrol. given us also Bo ta control duna nos kontrol, Tata, Thank you, Señor. Father. Danki, Tata. for life in Pa bida abundance, den abundansia. for glory, Pa gloria. for Pa power, poder. for Pa anointing. unshon. Thank you, Lord. Danki, Señor. Thank you even for the fire, Danki Lord, asta pa e kandela, Señor. that does not consume us, Ku no ta kuminsá konsumí nos. but it forms us. Pero e ta forma In the nos. name of Den Jesus. nòmber di Jesus. Thank you, Lord. Aleluya. We Danki, thank Señor. you. Nos ta yama bo We danki. thank you. Nos ta yama bo danki. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Praise Him in the sanctuary. Alab'é den santuario. Worship Him wherever you are. Ador'é kaminda bo ta. Worship Him in wherever you are. Ador'é den unda ku bo ta. He deserves it. E ta meresé. He is worthy of it. E ta digno We've di been dje. created to worship Bo a Him. wòrdu kreá pa ador'é. Don't you dare take a step back. Tribi di hala un paso Keep atras. pushing forward. Sigui pusha bai dilanti. He is in control. E ta den kontrol. Thank you, Lord. Danki, Señor. Thank you for your people. Danki pa bo pueblo, Señor. Thank you, Father. Danki, Tata. You are a God that still Bo ta speaks. un Dios ku ainda ta papia. You still heal. Ainda bo ta sana. You still deliver. Asina, ainda bo ta liberá. More than your delivery, Mas ku bo liberashon. you are the deliverer. Bo ta e libertadó. We thank you, Lord. Nos ta yama bo danki, Thank Señor. you, Lord. Danki, Señor. Come on, make some noise for Jesus in the Pa house. Jesucristo den kas. Aleluya. Hallelujah. Hallelujah. Is that all the noise that you can make for Jesus? E zonido ku bo por hasi pa Cristo. That is much better. Glory to God. Glory to God. Gloria na Dios. Glory Gloria to na Dios. God. Glory to God. Gloria na Dios. Such an awesome presence in I this asina house. presensia asombroso den kas. God is good Dios ta bon. all the time. Semper ta All bon. the time. Semper ta bon. Thank you, Sister Adeline, for that testimony. Danki, ruman Adeline, pa e testimonio. While you were giving the testimony, I was Mientras- reading my message. Bo tabata dunando testimonio, mi tabata lesando And you mensahe. can add this message to your process. I bo por añadí e mensahe aki na bo proseso. God is preparing you, obviously. Dios ta preparando, God is obviamente. preparing all of us Dios ta preparando tur God nos. is good Dios ta bon. all the time. Semper ta bon. Hallelujah. So I want to greet all of you. God bless you, Mi ke saluda boso tur, Dios bendiciona bo. especially those who are here for the first time, Specialmente esnan cu ta akinan pa prome those who are here on biaha. vacation, Esnan cu ta visiting riba us, vacacion, bishitando nos. those online as well. God Esnan cu bless ta you. online, Dios bendiciona bo. want to greet Sister Ruan and Mi ta- Sister Ruana. Mi ta saluda And Ruman their Ruan, sister. Ruman Ruana y nan Welcome. ruman God muhe. bless you. Bon bini, Dios bendiciona boso. We had a powerful Saturday morning with the women, Nos tabatin un diasabra mainta poderoso cu e muhenan and some men were here also. y algun homber tabata akinan tambe. And we enjoyed every piece of it. Y nos a goza di cada parti di dje. Glory to God. Gloria na Dios. All right. I have some announcements to make. Mi tin algun anuncio pa I'm going to haci. try to be quick with them Mi ta bay purba ta lihe cu because I nan. don't want to rush through the message later. So mi no kier rush atraves di mensahe mas laat. Okay. We had a youth camp and it went powerful. It was awesome. Amen. Nos tabatin un campo di hobennan y tabata asombroso. Amen. Campamento, campamento di hobennan, Campamentos. right? Can we look at the pictures? There's a pic, one picture. Tin un The imagen. rest of the videos and pictures, you can go to our youth page E resto di imagennan, bo por bay na nos pagina di hobennan and then you could check them out. y bo por mira nan Like einan. our page. Like If you nos like to pagina. share it, you can do so. Si bo ta desea di share, haci esaki por fabor. I just want you to know that we had a good time. Mi kier djis pa bo sa cu nos tabatin un bon tempo. And then September the 3rd, Y ora september 3, that's a Saturday, esey ta un diasabra. from 6 to 8, we are starting the youth back here in the in church. For di 6 pa 8, nos ta cuminsa bek e ministerio di hoben aki na iglesia. Okay, we will have two groups, Nos ta bay tin dos grupo, the small youth and the bigger youth. Call it like that. e, e hoben mas young y esunnan di mas edad. The smaller ones are from 12 up to 16, I guess, 17. E hobennan ta di 12 pa 16, 17 mas o menos. And the other one is from 17 up to 25. E otro ta di 17 te na 25. And I'll be the one handling the bigger ones. Y ami lo ta esun cu ta bay trata cu esunnan All right? mas di mas There edad. it is. Ata akinan. Please pray for this youth, Por okay? fabor, ora pa e hobennan aki. Last Saturday also we had a nice time of fellowship here through the Siso Sport. Diasabra ultimo tambe nos tabatin un nice comunion akinan atraves di Siso This Sport. was the group that won. Esaki tabata e grupo cu a gana. We had a tremendous MC also. Nos tabatin un tremendo maestro di ceremonia He's tambe. right here. E ta akinan mes. We thought she was very shy, but apparently not. Nos a kere cu e tabata hopi timido, pero aparentemente no. Not at all. And of course, yesterday Y mas cu claro, ayera we had the women's conference nos tabatin e Women's Conference and we handled the topic of shame. y nos a trata cu e topico di berguensa. And it was powerful. Y tabata poderoso. Okay? And I hope this is not the last time that we will do conferences like this. Y mi ta spera cu esaki no ta e ultimo biaha cu nos ta bay ta haciendo conferencia manera esaki. I want you to know that Sister Rowan and Rowana are spiritual daughters of Pastor Kwamina. Mi kier pa boso sa cu Ruman Rowan y Rowana ta yiunan spiritual di Pastor Kwamina. And that's why we are so blessed, because we have all these kingdom connections. P'esey nos ta asina bendiciona, paso nos tin tur e conexion aki den reino. Next year, they will help us with both the youth camp and the kids camp. Otro aña nan lo bay yuda nos tanto cu e campamento di hobennan, cu esunnan di mucha. And many other things that we have in plan. Y hopi otro cos cu nos tin ta planeando. But yesterday, it was just very powerful. Ayera djis tabata hopi poderoso. Hallelujah. Glory to God. Aleluya, gloria na Dios. Want to remind you also of our kids crusade. Mi kier recorda boso tambe di nos cruzada di mucha. We have tickets available. Nos tin ticket disponibel. And Wednesdays from 6 to 7, bring your children here so they can train and be part of this kids crusade, all right? Y diaranson for di 6 pa 7, trece bo yiunan akinan pa nan por forma parti di e cruzada aki. Yeah? The kids will evangelize families. E muchanan lo evangelisa famianan. Okay, we've done this for 15 years. Nos a haci esaki pa 15 aña. And in English they say when something is functioning well, don't fix it. Y na Ingles nan ta bisa si algo ta funcionando bon, no cambie. No bay purba drech'e, lag'e manera e ta. Yeah? It's working well, keep doing it. All right. This Thursday, Diahuebs awo, We are going to have an online prayer with the churches of ICA, Nos ta bai tin un orashon online ku iglesianan di ICA. And this will be once a month, I esaki lo bai ta un bia pa luna. And it's going to be from 5 to 6 a.m. I e bai ta for di 5 or di mainta pa 6 or di So mainta. I encourage you to go online with us Mi ke enkurashá boso pa subi online ku nos. And let's pray for Aruba I ban ora pa Aruba. Because this island, as you know, is going through a lot of things. Pasobra e isla aki, manera boso sa, ta pasando dor di hopi kos. And there is a church on the island. I tin un iglesia A praying riba church. isla ku ta hasi orashon. All right? Amen. So be part of that. Sea parti di dje. I want you to know that we are nearing also the Growth Conference Aruba. Mi ke pa boso sa ku nos ta aserkando tambe e konferensia di Kresementu Aruba, Okay? Growth And Aruba. we're going to need help. Nos ta bai tin mester ayudo. All these people are coming down. Tur e hendenan aki ta biniendo They Aruba. covered all their expenses. Nan a kubri nan mesun gastonan. We have certain expenses. Nos tin sierto gasto. Okay, but all they ask us to do is to serve them. Tur lokual ku nan ta pidi di nos ta pa sirbi nan. Okay, and we're going to need help. Nos ta bai tin mester ayudo. So we're going to make calls to you Ke men nos ta bai hasi yamadanan na bosonan to help in various ways. pa yuda den vários área. And maybe transportation, Kisas transportashon, maybe help in food, kisas den kuminda. And maybe help during the daytime because we're going to be here like 3, 4 days ministering here during the daytime. Kisas pa yuda den dia, pasobra nos ta mas o ménos, nos ta bai tin 3, 4 dia ministrando akinan durante dia. So we're going to need help in various areas. Ke men nos ta bai tin mester ayudo den vários área. So when you get a call Ke men ora bo haña un yamada and you've been praying for your purpose in life, i bo ta orando pa bo propósito den bida. When you get a call, say, "Amen, Jesus, thank you for the call." Ora bo haña un yamada, bisa danki Jesus pa e yamada. Don't say, "No, I can't, it's too hard," and that kind of thing. Don't say no to that. No bisa no, mi no por, ta demasiado duru, no hasi esei. God uses the weirdest things to form us in Christ. Dios ta usa e kosnan mas straño pa forma nos den Kristu. I say this from experience. Mi ta bisa esaki for di eksperensia. Amen? Amen. Yes. All right. Also, we want to remind you about INSTE Level 1 and 2, our Bible college. Tambe nos ke rekordá boso tokante INSTE, nos Universidat di Beibel, nivel 1 i 2. Okay. Sister Mitzi is right here, Ruman Mitzi ta aki na and mes. she has registry forms available. I e tin forma pa registrá akinan, Si, formulario. Si, tin blachinan di registrashon, you can register. And then if you need more information, you can ask her. Si bo mester mas informashon, bo por puntra ruman We're Mitzi. going to organize a night of information Nos ta bai organisá un anochi di informashon, where formally we will introduce to you level 1 and especially level 2. Unda formalmente nos ta bai introdusí na boso nivel 1 i spesialmente nivel 2. This Bible college is very important. E, Universidat di Beibel aki ta hopi importante. We started it for us first, Nos a kumins'é pa nos promé, but the intention is to spread it in Aruba as well, pero e intenshon ta pa plam'é na Aruba tambe. And hopefully the rest of the islands. I tambe na resto di isla. We're trusting God to become a training center for the Caribbean. Nos ta konfia This Dios pa church. bira un sentro di entrenamentu pa Karibe. That's why we are being attacked in this way. P'esei nos ta hañando asina tantu atake. We pronounce this in the heavens. Nos a deklará esaki den So the enemy heard it selestial. and he is attacking it. Enemigu a skuch'é i ta atakando e. But we are more wiser than the enemy Pero because nos of ta Christ in us. mas sabí ku enemigu pa motibu di Kristu den nos. Amen? Amen. Let's just move forward. Ban sigui bai dilanti. Also, this week on Thursday, Tambe e siman aki riba djaweps. We're going to recruit, we're going to meet, and we're going to start training new people for our media team. Nos ta bai ta aserkando i entrenando hende nobo pa nos ekipo di media. Okay, I think we have a flyer for that too. Tin un flyer pa esei tambe. We are building a complete new team. There Nos it ta is. konstruyendo un ekipo nobo. Okay, so we have certain names, Nos tin sierto nòmber. And if you want to make sure that you want to be part of something like this, like production, media shout, sound, and all of those things, give up your names. Si bo ta sigur ku bo ke forma parti di algu manera esaki, produkshon, media shout i kosnan asina, um, registrá bo nòmber. Graphic arts, live Arte streaming. gráfiko, live streaming. You like those kind of things? Si bo gusta e tipo di Let us kosnan know. aki, laga nos sa. We have our cameraman here. Nos tin nos cameraman akinan. He hired his own family to help him. El a um, el a But he tuma su needs mes help. famia pa yuda nos. He needs pero help. E mester ayudo tambe. Okay? They're doing a good job, E ta hasiendo un bon trabou, but it's the team is too small, pero e ekipo ta demasiado chikitu. doing so much. Hasiendo asina tantu. We need help. Nos mester ayudo. We want to, how do you say that? Share our blessings with you. Nos ke kompartí nos bendishonnan ku ku boso. Okay. This Tuesday also, Djamars awo tambe, we're going to have a training for translators. nos ta bai tin un entrenamentu pa traduktornan. Okay, there it is. It's going to be from 7 to 8:30 p.m. E ta bai ta for di 7 pa 8 or i mei di atardi. We have a facilitator. She is right next to me, right here. Nos tin un fasilitador, e ta nèt banda di mi akinan. Okay, she's going to be giving training on translation. E ta bai duna entrenamentu riba tradukshon. So we have a list of people we will invite. Nos tin un lista di hende ku nos ta bai invitá. But maybe you say, hey, I want to make sure I'm on that list. Let us know. Pero kisas bo ta sinti, ei, ami ke perkurá pa tambe ta riba e lista, laga nos sa. This morning, while I was preparing this, Awe mainta ora mi tabata preparando esaki. it felt as if we are starting a new church again. El a sinti manera nos And ta it's a good thing. kuminsando un iglesia nobo It's un not bia a bad mas. thing. I e ta algu bon, e no ta un mal Amen. kos. The church is producing. Iglesia ta produsiendo. Somebody told me once while we were in heavy trials that you have to see the church as a womb. Un hende a yega di bisa mi, ora nos ta pasando den retonan difísil, bo tin ku mira iglesia manera un matris. And this church is a womb. I iglesia aki ta un matris. It gives birth to ministries. E ta duna lus na ministerionan. Amen. And we are going through that right now. I nos ta pasando dor di esaki awor And aki. we are good mothers I nos ta and bon fathers. I can say parientenan. that. Yes. How many of you agree? Kuantu di boso ta di akuerdo? Glory to God. Gloria na Dios. Okay. Tonight, my wife is going to be preaching. Awe nochi, mi kasá ta bai ta predikando. Eso. Her theme will be what God expects from us. E tema lo bai ta Kiko Dios ta spera di nos. You have the flyer. This Nos is the tin e most beautiful graphic, flyer esaki- in the universe. Esaki ta e gráfiko mas bunita den universo. My wife is beautiful inside and outside. Mi kasá ta bunita, di paden i di pafó. Oh, there she is. Aleluya. Yes, definitely. Definitely. No doubts about that. Definitivamente. No I tin speak duda from di esei. experience, Mi ta 40 years of experience. Mi ta papia di 40 aña di eksperensia. And I have to do it again, I'll do it again. Si mi tin di hasié di nobo, lo mi hasié di nobo. The wife of my youth E esposa di mi hubentut. and the wife of my older days. I esposa di mi dianan mas postrero. Be gracious. Huh? Bieu. Be gracious. Sea grasioso. I heard you laugh in the back there. M'a skucha bo hari ei tras. Anyway. Okay, comedor is open. Komedor ta habrí. Today we have arepa with chicken and oh my God. Pelada, arrancada, ¿ta con cosa? Mechada. Pepiada. Reina, reina pepiada. Reina pepiada. Reina pepiada. Well, if you know that, then we have that today. Arepa pepiada Nos tin Yeah. arepa pepiada with avocado. ku abo, a, aguacate. Okay, and we have also the same arepa with ham and cheese. I tambe nos tin e mesun arepa ku ham i keshi. Okay, and we have quesillo from our sister Diana Ramos. I nos tin quesillo di nos ruman Diana Ramos. The best. Now, hey, let me be E careful. mihó quesillo. Este es mío quesillo, sí. Anyway. All right, we are ready for the offering. Nos ta kla pa e ofrenda. And as the ushers quickly come to the front, I segun e ùshernan ta bin rápidamente dilanti. I notice it's already 10 past 10. Mi sa ku ya ta 10 pasá 10. Okay, so we need to be quick. Father, Nos tin ku move lihé. we thank you for this moment of giving. Danki pa e momento di duna. Bless every cheerful giver. Bendishoná kada dunadó alegre. And we thank you for your provision. I nos yama bo danki pa bo You have provishon. been faithful. Bo ta fiel. You are Bo faithful. ta fiel. Thank you, Lord. Danki, You Señor. know about our needs, Bo sa nos nesesidatnan. and in all I things, den tur kos. you will provide Bo lo proveé. out of the glorious riches that are in For Christ. e rikesa, rikesa glorioso ku ta den Kristu. Thank you, Father. Danki, Señor. Bless this church as well. Bendishoná e iglesia aki tambe. Help us, Father, Yuda nos, Tata. to continue being a blessing Pa sigui ta un bendishon unto the nations. pa e nashonnan. In Jesus' mighty Den e name. nòmber di Jesus. Thank you, Lord. Danki, Señor. Amen and amen. Hallelujah. You may come and give your offerings to the Bo por Lord. bin i duna boso ofrenda na Señor. I see. Anyway, are we blessed this morning? Nos ta bendishoná mainta? Yes, only Sister Miranda is blessed. Si, solamente Ruman Miranda ta Are you bendishoná. blessed or what? Boso ta bendishoná òf kon? Come on, give praise to Jesus. Duna alabansa na Jesus. No, just kidding. All right. Um, let's go right into the Word of God Ban direktamente den Palabra di Dios and uh, make good use of the time. And make good use of the time. I hasi bon uso di tempu. We're going to be talking about a faith for the fiery furnace. Nos ta bai papia tokante di fe pa e kandela di fòrnu. No, pa fòrnu kayente, kayente. Yeah? Fòrnu kayente, A kayente. faith for the fiery furnace. So, um, this fiery furnace, E fòrnu kayente, kayente kayente aki. aki, it can be your marriage. E por ta bo matrimonio. Don't go call your spouse the furnace. No bai yama bo kasá e, e fòrnu. All right? Be careful. Tene kuidou. Talking about circumstances here. Mi ta papia tokante di Talking about sirkunstansia. trials here. Mi ta papia tokante di prueba Amen. akinan. So it could be your marriage. Ke men e por ta bo Could be your matrimonio. family. E por ta bo famia. Could be your job. E por ta bo Could trabou. be your own health. E por ta bo mes Could salú. be your ministry. E por ta bo Could be ministerio. many things. E por ta hopi kos. Point today is a faith that will withstand those kinds of circumstances. E punto ta un fe ku lo por para den e tipo di sirkunstansianan aki. Amen. Let's read Hebrews 11 verse 6. Ban lesa Hebreonan 11 6. I want to ask everybody, please take a seat, sit down, so we can go through the word and you can understand what we are doing, especially today. Mi ke puntra tur hende pa um, tuma asiento i pa nos por bai den e palabra, spesialmente awe. All right? Because this, maybe you need it. Pasobra esaki kisas bo tin mester di dje. I'm sure you need it. Mi ta sigur ku bo mester And if di dje. especially you're going through some tough, tough times. I spesialmente si bo ta pasando den algun tempu fuerte. Okay? Hebrews 11, verse 6. Hebreonan 11 6. The Bible says it is impossible to please God without faith. Palabra ta bisa ta imposibel pa agradá Dios sin fe. Anyone who wants to come to him must believe that God exists and that he rewards those who sincerely seek him. Esun ku ke bin serka Dios mester kere ku E ta i ku E ta esun ku ta rekompensá esnan ku ta busk'é. We're going to also read from uh, Daniel 3, verses 10 down to 18. Tambe nos ta bai lesa Daniel 3, 10 pa 18. I need to give you this piece of story. Mi tin ku duna e pida storia aki. And I'm connecting this message with what we did last Wednesday. I mi ta konektá e mensahe aki ku lokual nos a bin ta hasi último djaranson. I can't go through the introduction of Wednesday again. Mi no por bai den e introdukshon di djaranson bia mas. Otherwise, I won't finish today. Sino mi no lo eh, finalisá awe. Okay, so let's read through this uh, um, um, little testimony of these three Jew boys. Ban lesa den e, ban dor e testimonio di e tres hóbennan hudiu. Okay, Shadrach, Meshach, and Abednego. Sadrach, Mesach i And it Abednego. starts right here. E ta kuminsá akinan. You issued a decree requiring all people to bow down and worship the gold statue when they hear the sound of the horn, flute, zither, lyre, harp, pipes, and other musical instruments. Bo mes, o rei, a saka un dekreto ku tur hende ku tende e zonido di kachu, flùit, tamburein, arpa, salterio, dudelzak i tur sorto di muzik mester tira nan kurpa abou i adorá imágen oro. Verse 11. Versíkulo 11. That decree also states that those who refuse to obey must be thrown into a blazing fire, a furnace, sorry. Ma esun ku no tira su kurpa abou i adorá, lo wòrdu tirá den e fòrnu di kandela kayente, kayente. 12. 12. But there are some Jews, Shadrach, Meshach, and Abednego, whom you put in charge of the province of Babylon. They pay no attention to you, your majesty. They refuse to serve your gods and do not worship the gold statue you have set up. Ma tin algun hudiu ku bo a enkargá ku atministrashon di e provinsia di Babilonia, esta Sadrak, Mesak i Abednego, e hòmbernan aki, o rei, no a hasi kaso di bo, nan no ta sirbi bo diosnan, ni ta adorá e imágen di oro ku bo a lanta. Then the king, his name is a little complex right now, early in the morning, flew into a rage and ordered that Shadrach, Meshach, and Abednego be brought before him. When they were brought in, E ora ei yen di furia i rabia, Nebukodonosor, the king, e rei, a duna òrdu pa trese Sadrak, Mesak i Abednego. Anto e hòmbernan aki a wòrdu tresí dilanti di e rei. The king said to them, Is it true, Shadrach, Meshach, and Abednego, that you refuse to serve my gods and to worship the gold statue I have set up? I e rei a kontestá i a bisa nan, Sadrak, Mesak i Abednego, ta bèrdat ku boso no ta sirbi mi diosnan, ni ta adorá e imágennan di oro ku mi a lanta? I will give you one more chance to bow down and worship the statue I've made when you hear the sound of the musical instruments. But if you refuse, you will be thrown immediately into the blazing furnace. And then, what God, I'm going to highlight this piece here. And then, what God will be able to rescue you from my power? Awor si na momento ku boso tende e zonido di kachu, flùit, tamburein, arpa, salterio, dudelzak i tur otro di muzik, boso ta dispuesto pa tira boso kurpa abou i adorá e imágen ku mi a traha, masha bon. Ma si boso no adorá e imágen, boso lo wòrdu tirá mesora den e fòrnu di kandela kayente kayente. I mi ke pone un, mi ke suprayá e pida aki, i ki Dios tin ku por libra boso for di e man, di mi man? Shadrach, Meshach, and Abednego replied, O Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you. I Sadrak, Mesak i Abednego a kontestá i a bisa e rei, O Nabukodonosor, no, nos no tin mester di duna bo kontesta riba e asuntu aki. If we are thrown into the blazing furnace, the God whom we serve is able to save us. He will rescue us from your power, your majesty. Ma si ta asina, nos Dios, kende nos ta sirbi, por libra nos for di e fòrnu di kandela kayente kayente, i e lo libra nos for di bo man, o rei. 18. But even if he doesn't, Pero asta si e no, we want to make it clear to you, your majesty, that we will never serve your gods or worship the gold statue you have set up. Ma asta si e no hasi esei, sea sigur, o rei, ku nos no ta bai sirbi bo diosnan, ni adorá e imágen di oro ku bo a lanta. Father, speak to us this morning. Tata, papia na nos awe mainta. Help us to develop a faith for the fiery furnace. Yuda nos pa desaroyá un fe pa e fòrnu di kandela. Kayente, kayente. Kayente, kayente. In the name of Jesus. Den e nòmber di Bless your Jesus. people this morning. Bendishoná bo pueblo And mainta. if they came to find an answer, let them find the answer. I si nan a bin pa buska un kontesta, laga nan hañ'é. Speak this morning, Lord. Papia awe mainta, In the Señor. name of Jesus. Den e nòmber di Jesus. Amen. You may be seated. Amèn. Boso por tuma asiento. This message is for those who say, you know, I'm going to serve the Lord E, e mensahe aki, whatever the cost. e mensahe aki ta pa esnan ku ta bisa bo sa, mi ta bai sirbi Señor, no importá e kosto. Anybody here that says that Tin today? algun hende aki den ku ta I'm bisa going to awe, serve the Lord whatever the cost. mi ta bai sirbi Señor, no importá e kosto. If you are like that, Si abo ta asina, then you're going to have the need to have a faith for the fiery furnace. e ora bo ta bai tin mester di tin un fe pa e fòrnu di kandela kayente kayente. And last Wednesday, we made four observations. I djárason último, no, último nos tabatin kuater opservashon. The first one was that no matter what, E promé tabata ku no importá nada, we will experience nos lo eksperensiá the fiery furnace. e kandela kayente, e The fòrnu. moment you say to yourself, I'm going to serve the Lord no matter the cost, you can expect the fiery furnace. Na momento ku bo bisa Señor, ku mi ta bai sirbi Señor, no importá kiko lo kosta mi, bo por spera e kandela, e fòrnu di kandela kayente kayente. If you're not ready to serve Him completely, Si bo no ta kla pa sirbié kompletamente, the enemy will not see you as a threat. enemigu lo no mira bo komo un, He un will leave you alone. menasa. But the moment you say, I'm going to serve the Lord with everything I have, E lo laga bo na pas, pero na momento ku bo deklará, ku mi ta bai sirbi Señor, ku tur loke ta den mi, don't expect a clap of hands out there, huh? no spera un aplouso Don't ei expect a fónan, ah. celebration out there. No spera un selebrashon eifonan, ah. I said on Wednesday that when you go out there after you said, whatever the cost, Mi a bisa djárason ku despues ku bo bai eifó, despues ku bo deklará, no importá e kosto, you will have the fiery furnace door waiting for you, bo lo wide bai open. tin e porta di e fòrnu kayente kayente wardando bo. Then we made a second observation. I nos tabatin un di dos opservashon. Some people, Tin hende, everything around them, they call it a tragedy. tur kos rònt di nan nan ta yama un tragedia. You need to change that Bo tin ku kambia esaki. because God is in our circumstance Paso Dios ta den nos sirkunstansia. and He likes to work our situation around for good. I E ta gusta obra nos situashon rònt pa bon. So your tragedy really is your triumph. Ke men bo tragedia berdaderamente ta bo triunfo. If you say whatever the cost, I si bo bisa no importá e kosto, then your tragedy e ora bo tragedia really is an opportunity berdaderamente ta un oportunidat for triumph. pa triunfo. Aha, aki nan pa aplouso. Aha. There I lost Here's the where I applause. lost you. the third observation, E di tres opservashon, we said last Wednesday, nos a bisa djárason último, loyalty to God is important in trials. lealtat na Dios ta importante meimei di prueba. Some people become shaky, shaky Tin hende ta kuminsá tambaleá. when the fiery furnace is intensified. Ora e, e fòrnu kayente ta wòrdu intensifiká. Are you here? Boso ta aki. No matter the cost means No, no importá I e kosto stay ke men, loyal mi ta keda leal to the one Na my esun. faith is placed in. den ken mi fe a wòrdu poní. The fourth observation, E di kuater opservashon, we said something interesting. nos a bisa algu interesante. We said that need is necessary. Nos a bisa ku nesesidat ta nesesario. Yes. For God to supply your needs, Pa Dios por supli bo nesesidat, you need to have a need. bo mester tin un nesesidat. Without a need, Sin nesesidat, there's no need to have faith. no tin nesesidat pa tin fe. And if faith is not I exercised, si fe no wòrdu ehersé, what happens? You won't see God's supply. kiko ta pasa, bo no lo mira Dios su provishon. So there is a need that there is a need is necessary. Let me put it that way. Ke men nesesidat ta nesesario. So that God can unlock his supply to you. Pa asina Dios por unlock su provishon na Dios bo. por manifestá su provishon na bo. Amen. Philippians 4:19. Let's look at it. Filipensenan 4:19, ban mir'é. Some people use this for money, Algun hende ta usa esaki pa plaka, but God says something in there beyond money. pero Dios ta bisa algu eiden mas ayá ku plaka. This same God who takes care of me will supply, there it is, all my all my needs out of where? His glorious riches, which have been given to us in Christ Jesus. I mi Dios lo proveé tur loke boso tin mester segun su rikesa den gloria den Kristu Hesus. Let me say this. Laga mi bisa esaki. The greater the need, Mas grandi e nesesidat, what follows in the equation? kiko ta sigui den e e The dicho? greater the what? Mas grandi e A supply. e provishon. So need is necessary. Ke men nesesidat ta nesesario. And the greater my need, I mas grandi mi nesesidat. and you're not going to have a need at Eagle Beach, all right? I bo no ta bai tin un nesesidat na Eagle Beach, ok? Your need is going to be in the fiery furnace. Bo nesesidat ta bai ta den e forno di In kandela there, if your kayente. need is great, Eiden, si bo nesesidat ta grandi, God will manifest also a great supply unto you. Dios lo manifestá He tambe said, "In un all gran your provishon needs, na bo. E ta bisa I den will tur bo provide." nesesidat, lo mi proveé. In all of this, Den tur esaki, in the fiery furnace, den e forno kayente, your attitude becomes your ministry. bo aktitut ta bira bo ministerio. Those around you are going to watch. Esnan rònt di bo ta bai ta wak bo. The whole of heaven is going to watch Henter shelu ta bai wak bo. because you are a pot of clay, Pasobra bo ta un um, potty clay, di clay, but un pote di within clay, you, you have Christ. pero den bo bo tin Cristo. And they are watching I nan ta mirando. what you're going to do, Kiko bo ta bai hasi. what you're going to say, Kiko bo ta bai bisa. how you're going to handle Kon bo ta bai trata life circumstances situashonnan di bida in your fiery furnace. den bo forno di kandela kayente kayente. Amen? Amen. Okay, I lost you completely now. M'a pèrdè boso kompletamente. Let's sing a song. Ban kanta un kantika. No. Glory to God. Anyway, we said Wednesday we're going to look at three things Nos a bisa djaranson ku nos ta bai tira un bista riba tres kos. to develop a faith Pa desaroyá un fe for a fiery furnace. pa un kandela di un, un forno di kandela kayente. Caliente, caliente. Kayente, kayente. That's, that's what the translation says. Fiery furnace is, it's really hot. In our language, we say the word twice. Den nos lenguahe nos ta bisa e palabra dos bia. Amen? Amen. So there are three things Ke men tin tres kos on the platform riba e plataforma of being in a fiery furnace. di ta den un kandela Caliente, Caliente, caliente. Of un caliente. forno caliente, caliente. Three things you need to have in your belief system. Tres kos bo mester tin den bo sistema di fe. If you lack one or more of these things, Si bo you're falta going to un have trouble. òf mas di e konan, bo ta bai ta den problema. Okay? So look at it as a platform. We mir'é komo un plataforma. And in Dutch we say springplank. It's like a, um, how do you I say na hulandes springplank nos now bisa in- in springplank. English? Yeah. Anyway, three, fun, three fundamental things. Tres kos fundamental. The first one is the divine providence of God. E promé ta e provishon divino di Dios. Providencia divino. Provision is Providencia. something else. This is Yes. providencia, providence of God, the divine providence of God. E providensia divino di Dios. And the second one is our consistency in little things. I e di dos ta nos konsistensia den kosnan chikitu. The third thing E di tres kos is our irrevocable commitment ta nos kompromiso irrevokabel to trust in God in everything. pa konfia den Señor den tur kos. Amen. Let's look at the first one quickly. Ban wak e promé rápidamente. And, and really, this is probably, I need to do another teaching on this. I esaki berdaderamente mi lo tin ku bai hasi un otro enseñansa riba esaki. But provision is not providence. Pero provishon no ta providensia. Okay? Provision is the act of providing. Provishon ta e akto di proveé. Provision is a good or a supply. Provishon ta un bien òf un produkto. Provision is especially food. Provishon ta spesialmente kuminda. But God's divine providence Pero Dios su providensia is divino something else. ta algu otro. It is His governance, E ta su reino. right? Su gobierno, su reino, right? With wisdom and love. Ku sabiduria i amor. Caring and directing. Preokupando i dirigiendo. All the things in the universe. Tur kos den universo. I'm going to say it again. Mi ta bis'é un bia mas. God's divine providence. Dios su providensia divino. It's his management. Ta su maneho. It's his governance. E ta su That gobernamentu. goes with wisdom and love. I es, e ta, i e ta bai ku sabiduria i amor. And it goes with caring and directing. I e ta bai ku kuido i direkshon. All the things of the universe. Tur e kosnan di universo. It is to know. E ta pa sa. That God is in complete control of all things. Ku Dios ta den kontrol kompleto di tur kos. It is to know. E ta di sa. That he is sovereign. Ku e ta soberano. Over the universe. Ariba e universo. Over the physical world. Ariba e mundo físiko. Over the affairs of nations. Ariba e asunto di e nashonnan. Over human destiny. Aruba des, de, ariba destino di sernan humano. God even saw you before you were placed in the womb of your mother. Dios a hasta mira bo promé ku bo a wòrdu poní den He even separated you for a matris di bo mama. purpose. El a hasta separá bo pa un propósito. He even had your identity prepared El a hasta tin bo identidat before you were placed prepará. in the womb of your mother. Promé ku bo a wòrdu poní den, den matris di bo mama. Are you here? Boso ta aki. He is in control of human successes and even failures. E ta den control di éxito di ser humano y hasta nan fayonan. And the protection of his people. Y e proteccion di su pueblo. He just is in control. E djis ta den control. And some other time I will do this teaching. Y un otro bia lo mi papia tocante It's, esaki. it's a delicate balance. E ta un balance hopi delicado. We, we don't have that capacity to think like that. Nos no tin e capacidad pa pensa We can asina. observe it. Nos por observ'é. And worship God for it. I adorá Dios We p'e. cannot not understand it. Pero nos no por komprondé. I say this again. Mi ta bisa un bia mas. You can only observe it. Bo por solamente You cannot observ'é. calculate it. Bo no por You kalkul'é. cannot figure it Bo no out. por kalkul'é. Because otherwise you're going to end up questioning God. Pasobra si no, bo ta bai terminá kuestionando Dios. We think in three dimensions. Nos ta pensa den tres dimenshon. But God thinks in a multi-dimensional sphere. Pero Dios ta pensa den un sfera multidimensional. Are you here? Boso ta aki. This doctrine E doktrina aki goes in direct opposition ta bai direktamente den oposishon with the idea that this universe is governed by luck, by chance. ku e idea ku e universo aki ta wòrdu goberná por medio di suerte, por medio di oportunidat. And just fate. Mi ta Fate, djis destino, destino, F-A-T-E, Mi right? ta djis destino. It's gonna happen. E ta bai sosodé. Everything is set already. Tur No. kos a wòrdu destiná Be careful kaba. with that thing. No, tene kuidou ku e kos ei. That is a fatality mindset. Esei ta un mentalidat If you think fatal. that it's gonna happen anyhow. Si bo ta bai pensa e ta bai sosodé tòg. The balance between that is, I, I, don't, I don't even dare to speak about it E without balans den proper esei. preparation. Mi no ta ni tribi di papia esaki, mester un preparashon We need to adekuá. just know this for this morning. Bo mester djis sa esaki p'e mainta aki. God exists Dios ta eksistí and He is in control. i e That's ta it. den kontrol. He is in E control. ta den kontrol. Listen. He Skucha. is engineering our whole set of circumstances. E ta bezig ta dirigí tur nos sirkunstansia. No dirigí. Engineer. Amen. Engineer, e ta ingeniá Ingeniá. kada pipita di bo sirkunstansia. Esei ta otro kos. Nothing goes to waste. Nada ta bai pèrdí. No life is just thrown down just like that. Niun bida ta djis wòrdu tira abou. No life djis stands pa up wòrdu tira just like abou. that. Niun ta lanta djis pa lanta. God engineers every aspect of our circumstances. Dios ta ingeniá tur aspekto di nos sirkunstansia. We, we are not just left to the cruel clutches of fate. Nos no ta No. wòrdu lagá pa e krueldat di fe. No, do- e garanan cruel di destino. Nos no dis, Di destino. Hey, just, pff, no. God is in control. You need to know that. Dios ta den control, bo mester sa esaki. Let me, let me even say this. Laga mi hasta bisa esaki. God is not in my circumstance. Dios no ta den mi circunstancia. God is my circumstance. Dios ta mi circunstancia. Aleluya. The Bible says he is all in all. E Bijbel ta bisa e ta tur den tur. The Bible says we move, we exist, we live in Him. E Beibel ta bisa ku nos ta move, nos ta biba i nos ta eksistí den dje. He is all over. E ta tur kaminda. He cannot be in you. You need to, you are in Him. E no por ta den bo, abo ta den dje. that makes Him all in all. Esei ta hasié tur tur. Anybody here? Tin hende den e kas? He is in charge. E ta e tin e kargo. The furnace that we just read about, E fòrno ku nos a kaba di lesa di dje, he let them build it. el a laga nan konstruié. He was there. E tabata einan. He made sure they got their salaries for the furnace. El a perkurá pa nan a wòrdu pagá pa traha e fòrno. He made sure that that furnace got a patent number. El a perkurá pa e fòrno ei haya su sifra di He identifikashon. made sure that iron was provided in his providence for the furnace to be built for El a you and for perkurá me. pa Are you here? hero tabata einan pa wòrdu suplí pa konstruí e fòrno ei pa abo i ami. He made sure that they had the health needed to construct the furnace. El a perkurá pa nan tatin salud pa konstruí e fòrno. He provided the training for the operators to start it up and keep it even seven times up. El a perkurá pa tin entrenamentu pa esunnan enkargá por hasi e intensifiká e fòrno shete biaha mas. The king with the complex name? E e rei ku e nòmber difísil, Nebukadnèsar. Nebuchadnezzar. God placed him there. Dios a posishon'é einan. And all the other kings that were before him. I tur e otro reinan ku tabata promé kuné. And all the other kings that up to now are governing. I tur e otro reinan ku te awe ta gobernando. You need to know this. Bo mester sa esaki. Despite all of that I mentioned just now, No importa tur lokual God mi a kabi is menshoná, in control. Dios ta den control. He is in control. E ta den control. The second fundamental thing I need to know, E dos kos fundamental ku nos mester sa, and I did this on Wednesday, i m'a hasi esaki djaranson, we saw from the word, from Nos a chapter mira 1 of Daniel already, den e palabra for di hoofdstuk uno den Daniel kaba, that Shadrach, Meshach, and Abednego, ku Sadrach, Mesach i Abednego, they had a unblemished record of faithfulness to God. nan tabata tin un rekòrt sin mancha, sin plooi den nan fieldat na Dios. And it started in the little things. I el a kuminsá den e kosnan chikitu. And God, when He sees that you are faithful in the little things, I Dios, ora e mira ku bo ta fiel den e kosnan chikitu, He will expose you to the major things. E lo exhibí bo na e kosnan mas grandi. Because it's a principle. Pasobra ta un prinsipio. If I can be consistent, Si ami por ta loyal, faithful in the little things, Si ami por ta konsistente, leal i fiel den e kosnan chikitu, then God says you have consistency. e ora Dios ta bisa bo tin konsistensia. That means that the same way you function in the little things Esei ke men den e mes is manera the ku bo same way you're going to function in the major things. funshoná den e kosnan chikitu, den mes manera ku bo ta bai funshoná den e kosnan grandi. Are you here? Boso ta aki? Everybody wants to stand in the days of faith's victory. Tur hende ke para den e dia di fe su viktoria. But few are willing to stand in the days of faith's preparation. Pero ta poko ta dispuesto pa para durante e preparashon di fe. Faith's testing. Fe su pruebanan. There's no victory without No tin viktoria testing. sin There's no prueba. victory without No preparation. tin viktoria sin preparashon. Everybody wants a diploma. Tur hende kier un sertifikado. But nobody diploma. wants to do the homework that takes them to the exam, that takes them to the diploma. Pero niun hende no ke hasi nan huiswerk ku ta hiba nan na eksamen ku ta duna nan e diploma. Hello, anybody here? Hallo, tin hende den e kas? We are living in a time that people are not consistent. Nos ta bibando den un tempu ku hende no ta konsistente. I want my miracle now. Mi ke mi milager awo. If I don't get it now, Si mi no haye awo, then the pastor is not praying well. pero e pastor no ta orando I'm bon. going to go to the next pastor. Mi ta bai e siguiente pastor. If I don't get my miracle now, Si mi no haya mi milager einan, the worship team is not anointed anymore. e ekipo di adorashon no ta ungí mas. Media show, the media team is not good. Media show, I e can't ekipo read di the media. verses. Nan no ta bon, mi no por It's lesa their fault. versíkulonan, nan ta nan fout. We're living in a very difficult time. Nos ta bibando un tempu hopi difísil. Anybody here still? Tin hende den kas ainda? Shadrach, Meshach, and Abednego, Sadrach, Mesach i Abednego. they were tried and proven by God in the small things of life. Nan a wòrdu prueba i nan a wòrdu Sí, nan a prueba te ku nan por test i aguanta nan a test. prueba ku nan por wanta test. Den kosnan chikitu di bida. Den kosnan, the small things of life. And because they were consistent in the little things, I, i pasobra nan tabata konsistente den kosnan faithful to chikitu, God, fiel na Dios, when trouble came, big trouble came, ora problema a bin, problema grandi a bin, they were able to just stand in it. Nan There was no tabata- problem. nan tabata kapas di djis para den dje, no tabatin problema. Faith that will stand in the fiery furnace Fe ku lo, fe ku lo para den e forno di kandela kayente kayente. is a faith that is built by consistency. Ta un fe ku a wòrdu konstruí pa medio di konsistensia. In life's common little commitments. Den bida su kompromisonan chikitu komun. Yes. Are you there? Bo ta aki. You're still here. Okay. Bo ta ainda. The third fundamental thing to know E di tres kos fundamental pa sa, is that my faith ta ku mi fe, needs to have an irrevocable commitment to the trustworthiness of God. mester tin un kompromiso irrevokabel den konfiansa na Dios. In verse 16 of Daniel 3, Versíkulo 16 di Daniel 3, these three guys were asked, e tres gainan aki a wòrdu pidi. Okay, you're not going to bow down to our gods? Okay. Ok, bo no ta bai buig na nos Dios. We're going to throw you into the fiery furnace. Ta ok, nos ta bai tira bo den e forno di kandela And kayente the last part of kayente. that verse says, We will see what God is going to save you now. I e último versíkulo ta bisa, let's see which God is going to save you now. Then in verse 17, I ora den versíkulo 17, they just said what they believe. nan a djis bisa, lokual nan ta kere den. They said what they live by. Nan a bisa, lokual ku nan ta biba na dje. They said, Our God is able, King. Nan a bisa, nos Dios ta kapas, rei. And that's a very important thing to say. I esei ta un kos hopi importante pa bisa. This was not a new thing for them. Esaki no tabata algu nobo pa nan. They said, Our God is able. El a bisa nos Dios ta Can you kapas. say that this morning? Bo por bisa esei awe mainta. From your lifestyle, For di bo estilo from di your bida. testimony. For di bo testimonio. My God is Mi able. Dios ta kapas. My God is Mi able. Dios ta kapas. He delivers. E ta liberá. He heals. E ta sana. He saves. E ta salba. He still does the mighty. I ainda e ta hasi And the wonders and the poderoso signs. I asombroso. I Yes. pro prodigionan. My God is Mi able. Dios ta kapas. I just know that. Mi djis sa esaki. There's no doubt in me. No tin, no tin That duda God den is esaki, able. Ku Dios ta kapas. My God is Mi able. Dios ta kapas. Is your God Bo able? Dios ta kapas. Hallelujah. Aleluya. As long as your heart is there, Tanten ku bo kurason ta einan. then your faith has a firm basis. E ora ei bo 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 fe tin un firme, un básiko firme. To go into fiery furnaces. Pa bai den kandelanan kayente kayente. John the Baptist went through deserts. Juan e Bautista a pasa dor di desiertonan. King David went through deserts. Rei David a bai den desiertonan. Not just one desert, No djis un desierto, deserts. desiertonan. He went into the desert El a bai den desierto and he came out not in the power of the physical. i el a bini afó no den poder di He came back físiko. stronger in the spirit. El a bin bèk mas fuerte den spiritu. Then verse 18. Pero versíkulo 18, This is the best part. esaki ta e mihó parti. But even if our God doesn't, Ma asta si nos Dios no ta hasié. listen, Skucha. this doesn't mean that he is not able. Esaki no ke men ku e He no ta still kapas. is able. E ainda ta kapas. This time he chose not to do anything, E biaha aki el a skohe pa no hasi nada, but he's still able. pero ainda ta kapas. Lord, I don't want this. Señor, mi no ke But you are esaki. able. You can if you want. Pero bo ta kapas, bo por si bo ke. What's going to happen this time? Kiko ta bai pasa e biaha aki? I don't want this furnace. Mi no ke e kandela aki. But I have no doubts that you are able. Pero bo ta kapas, mi sa bo ta kapas. Sometimes you see a trial coming from afar. Tin bia bo ta mira un reto biniendo biniendo di leu. And you start, okay, it's coming. I bo ta bisa, ok, e ta biniendo. But my God remains able. Pero mi Dios ta permanesé Nothing kapas. changes in him. Nada ta kambia den dje. Nothing changes in him. Nada ta kambia den I may dje. not like the process. Mi kisas no ta gusta e proseso. That's why you can be emotional in your faith. P'esei bo no por ta Can't be emocional den bo sentimental in your fe. faith. Bo no por ta sentimental Faith, den bo I call fe. it conviction. Fe, mi ta yam'é konvikshon. Part of it is just conviction. Parti di dje ta djis If you konvikshon. call it emotion Si bo or, yam'é or sentimental emoshon because òf on your sen- faith, sentimento, bo fe, you're going to have a lot of trouble. bo ta bai tin hopi problema. So emotions is, you know, they wait for the goosebumps Pasobra emoshonnan ta wara pa e kippenvel or for the wind òf pa e biento. blow in the hair. Un un Or their biento ta face. pasa den kabei òf den Oh, bo I feel the kara. wind. Oh, mi ta sinti e I biento. feel the anointing. Mi ta sinti unshon. Oh, you feel the anointing? Ah, bo ta sinti unshon? Go into the furnace. Bai den e fòrnu. And maybe I you thought that kisas God's going to set you free from the furnace. B'a pensa ku Dios ta bai hasi bo liber for di e fòrnu. But God says, no, I'm going to I'm going to set you free in the furnace. Dios ta bisa, No, mi ta bai hasi bo liber den e fòrnu. I have a bigger plan in the Mi furnace. tin un plan mayor den There's e something fòrnu. bigger for you in the Mi furnace. tin algo mayor pa bo den e fòrnu. If I do it before, Si mi hasié promé, it's just a miracle for you e ta djis un milager pa bo. and it's for your name. I e ta pa bo nòmber. It's Frank got another miracle. Frank a haña un otro milager. God says, no. Pero Dios ta bisa, I No. want my name to be Mi ke glorified. mi nòmber Not wòrdu your name. glorifiká, no di bo. Aleluya. So let's go into the furnace. Ban den e fòrnu. And you will see I bo lo mira again un bia that mas I'm able. ku ami ta kapas. Come on, give God praise this Aleluya. Duna morning. Dios alabansa ku Hey. menta. Look at Job 13, verse 15. Wak Job 13, versíkulo 15. Job, Job 13, 15. Though he slay me, yet I will trust him. They're there. Maske e mata mi, tòg lo mi konfi'é, konfia den dje. Ok. Te ei. Is your faith here? Bo fe ta akinan? And this is not anybody speaking. This is Job. Esaki no ta ken ku ta papiando, esaki ta Job. If your faith is not here, Si bo fe no ta akinan, you're going to struggle. bo ta bai batayá. If I'm here, if I'm here, Si mi ta akinan, nothing changes my conviction nada no ta kambia mi about the konvikshon God that I serve. tokante e Dios ku mi ta sirbi. He is able. E ta kapas. If you have lost your faith Si bo a pèrdè bo fe because of a situation pa motibu di un situashon where God did not come through in a way you expected, ku Dios, si Dios no a hasi lokual ku abo tabata spera, then this proves ora esaki ta prueba that your faith was more in the acts of God than God Himself. ku bo fe tabata mas tantu den e aktonan di Dios ku den Dios mes. Psalm 103, verse 7 shows us this. Salmo 103, versíkulo 7 ta mustra nos esaki. And I tell you, this is another aspect of God. I mi ta bisa bo And esaki ta minds, un I mean, otro we, we don't aspekto understand. di Dios ku He nos mente revealed tin bia no ta his komprendé. character to Moses El a revelá su karakter na Moisés and his deeds to the people of Israel. i su echonan na e pueblo di Israel. So, based on your faith, Ke men basá riba bo fe, he will choose who he can reveal himself e lo skohe ken lo e revelá su mes or òf his acts. su aktonan. I will ask you this morning Mi ta pidi puntra abo awe mainta. what do you prefer? Ki bo ta preferá? Another favor of God Un otro fabor di Dios or himself? òf e mes? E mes. You took time to answer. Bo a tuma tempu pa kontestá. He found in Moses a faith to reveal himself. El a haya den Moises un fe pa revelá su mes. Without faith, it, faith, it is impossible to serve God. Sin fe e ta imposibel pa sirbi Dios. You need to know who He is. Bo mester sa ken e ta. So He found in Moses Ke men el a haya den Moises a heart to reveal Himself. un kurason pa revelá su mes. But He found in the people of Israel something else. Pero el a haya den e pueblo di Israel algo otro. Not so many people, No asina tanto hende, a lot of people. hopi hende. So not everybody has this kind of heart. Ke men no tur hende tin e tipo di kurason aki. But most of the people are here. I mas tanto hende ta aki bou. If you were God, Si abo tabata what would Dios, you do with people like this? kiko abo lo hasi ku hendenan Because asina? essentially it says, Pasobra esensialmente ta bisa, you want me for my things. bo kier mi The pa mi most of you. kosnan, mas mas And tanto di only boso, some want me. Y solamente un par kier ami. and only a What few would you want do? me. Kiko abo lo hasi? We, with the refinery experience, I will torch you with fire. Ami ku mi eksperensia di refina, refina, mi lo, Refineria, lo m'a refineria. kima bo ku torch. But God is not like that. Thank God. Dios no ta asina, danki Dios. Glory to God for His Gloria a grace, Dios pa su His gracia, mercy, su His misericordia, patience, su His pasenshi, love for su us. amor pa nos. Even here, He is in control. Asta akinan e ta den kontrol. Sometimes we think we are there. Tin biaha nos ta pensa ku nos t'einan kaba. And God says, you only, you, you're still wanting my acts. I, i Dios ta bisa, ainda bo kier mi echonan. You still don't want me. Ainda bo no ke ami. And when do you, when can we discern this? I ki ora nos por diserní esaki? At Eagle Beach? Na Eagle Beach. Because I'm, I'm sure at Eagle Beach, Pasobra mi ta sigur ku na Eagle Beach, under that persecution of the sun and the white sand bou di e and the persekushon turquoise colored beach, di e solo i di e beach blanku i e awa turquoise. Lord, I thank you. Señor, mi ta yama bo danki. I love you. Mi stima bo. Until Te ora Eagle Beach becomes Eagle Beach bira the furnace that was built in Germany. e forno di kandela kayente kayente ku a wòrdu konstruí na Alemania. Especially for you. Spesialmente pa bo. And that furnace could be your marriage. E forno ei por ta bo matrimonio. It could be the salary cut E por ta e They just korte den did salario ku nan a kaba because of hasi COVID. pa motibu di COVID. By the way, how was your attitude when that was taking place? By the way, kon bo aktitut tabata ta ora esaki tabata tumando lugá? How did you evangelize on Facebook? Kon bo a evangelisá riba Facebook? When they took a piece of your salary. Ora nan a tuma un pida di bo salario. By the way you react, By by the way you react, E manera ku bo ta aktua, God reakshoná Dios, will see if you want him or his things. lo mira si bo ta deseá e òf su kosnan. Listen, I can come here and prophesy all kinds of nice things to you, make you feel really good, and by Tuesday your battery is low again. Wak, mi por bin akinana i profetisá i bisa diferente kosnan ku ta bai hasi bo sinti bon, pero pa djamars bo bateria baha kaba. What I'm teaching here today Loke mi ta enseñando awe is for you to know that if I have God, I have everything. E ta pa abo sa ku si mi tin Dios, mi tin tur kos. So, three things I need to know. Ke men tres kos mi tin mester sa. My faith needs to have these three things. Mi fe mester tin e tres kosnan aki. I need to know about His divine providence. Mi mester sa tokante su providensia divino. I need to, to know that I need to be consistent in the little things. Mi tin mester pa bo sa ku mi mester ta konsistente den e kosnan chikitu. And the third thing, I e di tres kos, I need to be committed mi mester ta mester tin kompromiso to trust in God. pa konfia Dios. Amen? Amen. Do we have those three things? Nos tin e tres kosnan aki. Okay, now comes the fun part. Awor ta bin e parti um, The parti dushi. dushi. When you have faith like this, Ora bo tin fe manera esaki, there comes a revelation out of you. ta bin un revelashon for di bo. Amen? Amen. On this basis of faith, Ariba e base aki di fe, God uses your circumstance Dios ta usa bo to sirkunstansia reveal two things. pa revelá dos kos. In and through you, He revealed two things. Den i atraves di bo, e lo revelá dos kos. First thing is the power to deliver. You will see that. E promé kos ta e poder pa liberá. Lo bo mira esaki. And the second and most important thing is this. I e di dos i kos mas importante ta esaki. He reveals himself in his son Jesus Christ as the deliverer. E ta revelá su mes den su Yu Cristo Hesus komo e Libertador. He will give you both of these. E lo duna bo ámbos kos. Because he expects you to come from here to there. Pasobra e ta spera di bo pa bai di eibou pa aya As you riba. trust him in the fiery furnace, Segun ku bo ta konfi'é den e fòrno kayente he will kayente, shift you from here e lo move bo di eibou to there. pa aya riba. From being accustomed to his acts, Pa ta kustumbrá di su echonan, delivery, liberá mi, to pa having a intimate relationship with the deliverer. pa tin un relashon íntimo ku e Libertador. That's why we begin with a lot of testimonies of acts. P'esei nos ta kuminsá ku yen testimonio di hechos. And after a while, I despues di un rato, we say things like, God, have you forgotten me? Because, like, you know, I used to have a lot of acts. Now it's like process behind process behind process. I nos ta bisa, Dios, bo a lubidá mi, pasobra mi tabata tin yen hechos, pero awor ta djis proseso tras di proseso. Just understand this. Djis komprondé esaki. He's giving you the best gift himself. E ta dunando bo The e best mihó gift. di su mes. The best E ta gift. e mihó regalo. If I have him, I have it all. Si mi tin e, mi tin tur kos. Okay, let's look at this. Daniel 3, Ban wak Daniel 3, verse 23 and 24. versíkulo 23 i 24. Let's see if this is true. Ban wak si esaki ta bèrdat. Uh-huh. The deliverance and the deliverer. E, e liber, E, e liberashon i esun ku ta libertá. Esun ku ta libertá. Right? His acts and who he is. We're going to prove that. Su echonan i ken e ta. Nos ta bai prueba esaki. Look at this carefully. Wak esaki kuidadosamente. Sadrach, Mesach, and Abednego, they were what? Securely tied. They were bound and they fell into the roaring flames. Okay. Wak esaki. E tres hòmbernan aki, Sadrak, Mesak i Abednego, a kai mará den e fòrnu di kandela. All right? Three guys Tres hòmber bound, mará, falling down. kayendo abou. And let's look at this now. Awor ban wak esaki. Verse 25. Versíkulo 25. Suddenly, Diripiente. I prophesy a suddenly over you. Mi ta profetisá un diripiente riba boso. In Jesus' name. Aleluya. In your Nomber di fiery Jesus. furnace. Den bo forno di candela caliente Suddenly. caliente. Diripiente. The king jumped up in amazement and exclaimed to his advisors, This, he says, didn't we tie up three men, throw them into the furnace? Yes, your majesty, we certainly did. We certainly did. E Yeah? ora ei e rei Nabucodonosor a bisa, a keda masha asombrá i a bula lanta. El a bisa su konseheronan, No ta tres hòmber nos a tira mará den kandela? Nan a kontestá i bisa e rei, Sigur ku sí, o rei. Look at verse 25. Wak versíkulo 25. Look, Nebuchadnezzar shouted, I see four men unbound walking. yes! I el a kontestá, el a bisa, Ata, mi ta mira kuater hòmber ta kana lòs den e kandela. Do you see that? Bo ta mira esei? Hopefully you saw it. Mi ta spera ku bo a wak Verse esaki. 23 and 24. Versíkulo 24 i 25. Three men went through the door into the 23, furnace. 24. Tres hòmber a bai dor di e kandela. Dor di e porta den e forno. And they were bound. I nan tabata mará. And they had to fall down. I nan mester a kai. And then in verse 25, I ora den versíkulo 25, here it comes. at'é akinan. As they trusted God, Segun nan tabata konfia Dios. your faith will attract the suddenly. Bo fe lo atraé e Without faith, it diripiente. is impossible Sin to fe, serve God. Ta imposibel pa sirbi This Dios. kind of faith E tipo di fe aki will cause the fourth person to manifest. lo kousa e di kuater persona pa I manifestá. know. In verse 25, Den versíkulo 25, on the basis of those three fundamentals that I said, basá riba e tres fundamentonan ku mi a bisa, and it was their faith, i tabata nan fe, the Came a fourth person. A bin un di kuater persona. Suddenly they were not bound anymore. Di repente nan no tabata mará mas. And now they are walking. I awor nan ta kanando. This was a rare pre-visit of the Lord Jesus Christ. Esaki tabata un pre-bishita straño di Señor Jesucristo. It was in Masha heaven. raro. And Jesus like this. I'm just doing a little drama here. E tabata den shelu i Jesus manera asina. Mi ta hasiendo un drama chikitu. Father, Tata, I want to go down there. ami ke bai eibou. Look at their faith. Wak nan fe. I can't wait until I'm born from Mary. Mi no por warda te ora mi I nase need a to traves di do a Maria. pre-appetizer. Mi tin ku hasi un pre um, I want to un show them that antesala. I'm here. Mi ke mustra nan ku mi ta akinan. Boso ta aki si? Boso ta Are you komprendé here? drama un tiki? Are you here? Do I have to Father, let me be more go. drama? Let me go and stand with our friends. Tata, laga mi bai i para ku In the amigonan. fire. Den e kandela. I like their faith. Mi ta gusta nan It fe. reminds me of the woman E ta kòrda mi di e muhé. when she needed something from Jesus. Ora e tabatin mester algu di And Jesus. Jesus told him, No, this bread is for the children of Israel. I e, Jesus a bis'é, no, e pan aki ta pa yunan di Israel. And crumbs were, the crumbs of the mesa, borona tabata kai for di mesa. I um, kruimelsnan tabata kai for di mesa. How do you say that? Crumbs were falling from the table. Right, okay? She said, Even that is good enough for me. I el a bisa, asta esei ta sufisiente pa mi. And Jesus liked her faith. I Jesus a gusta su Jesus said, I fe. haven't seen faith like this in whole of Israel. I Jesus a bisa, mi no a mira fe manera esaki den henter Israel. Then he was down on earth. I ora e tabata abou na tera, He saw the same faith, but in heaven. el a wak e mesun fe, These pero three den boys, shelu. consistent in their faith, our God is able. E, e tres hende hòmbernan aki konsistente den nan fe, bisando He Dios ta can deliver kapas. us now, or if he doesn't, whatever. E por liberá nos awor, i He si is e no able. liberá nos, e ta kapas. And Jesus liked that. I Jesus a gusta esei. Father, send me. Tata manda mi. The father waited, E tata a warda. not before the furnace, No promé ku e fòrnu. no promé ku e fòrnu. The father waited until they were in the furnace. E tata a warda te ora ku nan tabata den e fòrnu. And he waited until the furnace was seven times hotter. I el a warda te ora ku e fòrnu a bira shete bia mas kayente. Your health is probably seven times worse now. Bo salú probablemente ta shete bia pió awor. Your salary is probably seven times less. Bo salario probablemente ta shete bia ménos. Your marriage was seven times lower. Bo matrimonio a bai shete biaha mas Mas abou. pió. Pió. Anybody here? Tin hende den kas. And the father says, E Now tata ta I bisa. want you to go to them. Awor mi kier bo bai serka nan. And Jesus went. I Jesus a bai. And we see this manifestation. I nos ta mira mira e manifestashon aki. Listen to this. Skucha esaki. Nebuchadnezzar was he had no theology of God, Nebuchadnezzar no tabatin niun teologia di Dios. but he saw something. Pero el a mira algu. He saw a fourth man. El a mira un di kuater hòmber. So he said, Didn't we throw three guys in there? El a bisa nos no a tira tres hòmber Where den. did this fourth man come from? Di unda e di kuater aki a bin. And he looks like the Son of Man. I e ta parse manera e yu di hende. He was saying that he's more than a human. I nan tabata bisando e ta mas ku un ser humano. He brought glory to my furnace. El a trese gloria na mi fòrnu. And boso ta komprondé e kos aki? Do you understand this? So if my faith is not there, Ke men si mi fe no ta einan, I will not see this manifestation. lo mi no mira e manifestashon aki. When your marriage is like keep Ora bo matrimonio. trusting God. Ora bo matrimonio ta full. Keep trusting morto, God. Sigui konfia For he is Dios, able. Pasobra e ta kapas. And wait I warda for the manifestation of the fourth man, pa Jesus Christ. manifestashon di kuater hòmber, Jesucristo. Listen, Skucha. they went in there bound, Nan a drenta den mará, they fell, nan a kai and they were three. i nan tabata tres. In the process, Den proseso. they became four. Nan a bira kuater. They got loose Nan a wòrdu gelòs. and they were walking. I nan tabata kanando. Walking with Jesus. Kanando ku Jesus. What did this fire do then? Kiko e kandela aki a hasi anto? It was good to just destroy the yoke of the bondage. E tabata bon For pa the rest, destruí yugo the di fire e didn't touch atadura. them. E kandela no The a ni mishi fire ku was not nan. able to do E anything no tabata kapas di hasi nada against them. kontra nan. Now let me show you this. Awor laga mi mustra bo esaki. Daniel, Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego, Sadrach, Mesach i Abednego. they are also mentioned in Hebrews 11. Nan tambe ta menshoná Hebreos 11. Hebreonan 11. Hebrews 11, verse 2, Hebreonan 11, versíkulo 2. after the word defines what faith is, Despues ku e palabra ta definí kiko fe ta, the Bible says through their faith, Beibel the ta bisa people a traves di nan fe, in days of old earned a good reputation. E hendenan di e tempu aya. Sí. E hendenan di e tempu aya. Pa e medio tempu di promé nan aya. fe, pa medio di nan fe, e hendenan aki di promé aya a haña aprobashon. They had testimony Nan ta tin because of their faith. testimonio pa motibu di nan fe. Now look down there by verse 33 and 34. Awor wak ei na versíkulo 33 i Start talking 34. about by faith, this man, this, that. By faith, Moses, this. By faith, Noah, that, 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 that. And then, the list continues and it comes here. By faith, these people overthrew kingdoms, ruled with justice, and received what God had promised them. They shut the mouths of the lions. Here goes Daniel. And 20, 34, they quenched the flames of fire. You see that? Sadrach, Mesach, and Abednego. E tabata papiando tokante un lista di fe, ku por medio di fe, Moises a hasi esei, por medio di fe, David a hasi esei, i ora ei el a bin akinan, i ku ta bisa, kendenan pa medio di fe a konkistá reinonan i a ehekutá hustisia i a optené promesanan, promesanan, a sera boka di leonnan, There goes Daniel, einan bai Einan. Daniel i, a paga e poder di kandela. okay, te einan. Right? So, how is your faith? Ke men kon bo fe ta? And you need to have a testimony. I bo mester tin un testimonio. And we are living in a time I nos ta bibando den un that tempu people are tired of talking. ku hendenan ta kansá di Our papia. talks are not reaching people anymore. Nos pensamentunan no ta alkansando hende mas. As a matter of fact, people without testimony, they preach better than those with testimony. De facto, hende sin testimonio ta prediká mihó ku hendenan ku tin They know the testimonio. verses better than those with testimony. Nan sa versíkulonan mihó ku esnan ku tin testimonio. People want to see your attitude. Hende kier mira bo aktitut. Your attitude needs to become the evangelist. Bo aktitut Your mester bira attitude needs to evangelista. become your ministry. E mes- Bo aktitut mester bira bo ministerio. Anybody here? Tin hende den e kas? So, how is your faith? Ke men kon bo fe ta? Does it quench the flames of fire? E ta paga e podernan di kandela. Like Shadrach, Meshach, and Abednego? Manera Sadrach, Mesach i Abednego. This is a time Esaki ta un tempu where this world ku e mundu aki needs to see this in us. mester mira esaki den nos. And they didn't have Jesus in them. I nan no tabatin Jesus den We nan. have Jesus on the inside. Anos tin Jesus den nos. Somebody down here is giving God praise. Tin hende aki bou ta dunando Dios alabansa. Listen, Wak. what God did here Loke Dios a hasi akinan was greater than the deliverance. tabata mas grandi ku e liberashon. He manifested himself as the deliverer in his son Jesus Christ. El a manifestá su mes komo e libertador den su Yu Jesucristo. On an individual basis, Riba un base di in, With en, a en base delivery. individuo ku un liberashon easier, fásil, logical, lógiko all right? And it is my cause. i e ta mi kousa. But when God takes over, Pero ora Dios tuma over. if he sees in you Si e ta mira den bo a channel through which he can evangelize, un kanal por medio kual e por evangelisá. God will make sure he receives greater glory. Dios lo perkurá ku e lo risibí e gloria mayor. And the purposes that he will accomplish using your one life is Yeah. much greater than your little cause. E propósito ku e lo kumpli kuné atraves di bo un bida ta mas grandi ku e milager. And in your little cause, he reveals his power to deliver. I den bo kousa chikitu e ta revelá su poder pa liberá. But in his greater cause, Pero den su kousa mayor, he does everything. E ta hasi tur kos. He reveals himself first E ta revelá su mes in his son promé. Jesus Christ. Den su Yu You get Jesucristo. your delivery. Bo ta haya bo liberashon. Amen. Amen. And he gets the greater glory. I e ta haya gloria mayor. What do you prefer? Ki bo ta preferá? You see that? This is the gospel Esaki ta evangelio. that I read from the word. Ku mi ta lesa den e palabra. Everything else, Tur otro kos, I don't know what to call it. mi no sa ki pa yam'é. Are you here? Boso ta aki. So this is what this kind of faith reveals. Esaki ta loke e tipo di fe aki ta revelá. God as the deliverer Dios komo e libertador and the delivery. i e liberashon. I want both, Ami ke tur dos. especially the first one. Spesial e promé e promé. My God, Mi Dios, whom is able. ku ta kapas. Amen. Aleluya. The results of such faith Resultadonan di tal fe are important to know. ta importante pa sa. It yields important results, E ta trese resultadonan especially in importante. a time such as this. Spesialmente den temponan manera We saw how esaki. it confirms the Son, Nos a mira kon e ta konfirmá e Yu hòmber. which is much more than just another miracle. Ku ta muchu mas ku djis un otro milager. Not against miracles, by the Nada way. kontra milager. I'm just saying, Mi ta djis bisando. if I have an intimate relationship with God, Si ami tin un relashon íntimo ku Dios, miracles are just byproducts. milager ta djis produktonan èkstra. Did you hear that? Bo a skucha esaki? Or no? Maybe Anyway. not. So, first, Ke men it confirms the Son. promé e ta konfirmá e Yu. Faith on the fire always confirms the Son. Fe bou di kandela semper ta konfirmá e Yu. And it even convinces the world of the greatness of God. I e ta asta konvensé mundu di e grandesa di Dios. This king E rei aki, in Daniel 3, den Daniel 3, verse 28 and 29, versíkulo 28 i 29, his words completely changed. su palabranan a kambia kompletamente. Look at this. Wak esaki. After he saw what happened, Despues ku el a mira loke a sosodé, he says, Praise to the God of Shadrach, Meshach, and Abednego. el a bisa bendishoná sea e Dios di Shadrach, Praise Meshach i to the God of Abednego. Miranda. Alabansa na e Dios di Praise to the Miranda. God of Bob. Alabansa na e Dios di Praise Bob. to the, Bo- the Bo- of Renee. Alabansa na e Praise to Dios the di God Renee. of Jorane. Alabansa na e Dios di Tonein. Your life now Bo bida awor becomes evangelism. ta bira evangelismo. This pagan man E hòmber pagano aki started to praise God. a kuminsá alabá Dios. He forgot about his false gods. El a lubidá tokante He na e even Diosnan forgot about falsu. his own image El a asta in gold. lubidá si su mesun He said, There is a imágen greater God. na oro. And he started to praise the God of Shadrach, Meshach, and Pero Abednego. tin un Dios You mas see grandi. that? El a kuminsá alabá e He Dios di sent his Shadrach, angel to Meshach i rescue his Abednego. servants who trusted him. They defied my command and they were willing to die rather than to serve or worship any God except their own God. Small g versus capital G. You see that? I el a manda su angel i a libra su sirbidónan ku a pone nan konfiansa den dje, desobedesiendo e òrdu di e rei i ku a entregá nan kurpa pa no sirbi ni adorá ningun dios sino nan Dios, na e úniko Dios, e Dios dei chikito i e Dios dei grandi. Verse 29. Versíkulo 29. Therefore, I make this decree. Things started to change here. If Kos a kuminsá any kambia people, akinan. whatever their race or nation or language, speak a word against the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, they will be torn limb from limb, and their houses will be turned into heaps of rubble. There is no other God who can rescue like this. Your testimony can produce that. Bo testimonio por produsí esaki. P'esei mi ta saka un dekreto di kualke pueblo, nashon òf lenga ku papia algu ofensivo kontra e Dios di Sadrak, Mesak i Abednego lo wòrdu kuartisá i nan kasnan lo wòrdu hasí un monton di sushi, pasobra no tin otro Dios ku por libra di e manera aki. This is what you and I need. Esaki ta lokual ami ku bo mester. People are not willing to listen anymore. Hende no ta dispuesto pa skucha mas. Let them see your lifestyle Laga nan mira bo estilo di bida. without words. Sin palabra. Let your faith Aleluya. speak. Laga bo fe papia. Let your lifestyle speak. Laga bo estilo di biba papia. Let the way you drive out there speak. Laga e manera ku bo ta kore eifó papia. Let what you put on Facebook speak. Laga lokual ku bo ta publiká riba Facebook papia. Daniel 4 verses 1 till 3. He was not ready yet. Daniel 4, di 4 pa. Di, no, 1 te 3. Daniel Uno pa 4, 1 tres. te 3. King Nebuchadnezzar sent this message to the people of every race and nation and language throughout the world. Look at this man here. By one testimony, Dor di un mensahe, e rei Nebukodnosor na tur pueblo i nashon i hende di tur idioma ku ta biba riba henter e tera, el a manda bisa, Pas sea multipliká na peace and boso. prosperity to you. Pas i prosperidat na Verse 2. boso. Versíkulo 2. I want you all to know about the miraculous signs and wonders the Most High God has performed for me. Mi a haya ku ta bon Now he's pa owning the konta. miracle. Awo e ta ser doño di e milager. Mi a haya ku ta bon pa konta boso e señalnan i maravianan ku Dios Altísimo a hasi pa mi. We need this in the government of Aruba. Nos of tin Aruba. mester esaki den e gobièrnu We di Aruba. need this in the parliament of Nos tin Aruba. mester esaki den eh, parlamento di Aruba. We want the families to be preserved in their original form. We need to give them testimonies like this. Nos kier pa famianan wòrdu preservá den nan forma original. decree of the king Nos mester was to testimonio kill asina. them. E dekreto di e rei tabata pa mata nan. Exterminate them. Terminá ku nan. If you don't do as I say, you will die. Si bo no hasi lokual mi ta bisa, lo bo muri. Do we have what it takes to stand like this? Nos tin lokual ku tin mester pa por para asina aki? My God is able. Mi Dios ta kapas. He can. E por. But if does not, Pero e no ta, nothing changes. nada ta kambia. Si no hasié nada ta kambia. Listen, you don't get here just like that. Skucha, bo no ta yega einan djis asina, no? You want this diploma? Bo ke e diploma aki? Do your homework. Hasi bo huiswerk. You, you can't celebrate this Bo no por without selebrá being willing esaki to go through the process. sin ta dispuesto pa bai dor di e proseso. And it's really, actually, it's really easy because these guys, what did they do? They showed God consistency in the little things, and God says, You are ready for the bigger things. I berdaderamente e ta fásil, pasobra loke e gainan aki a hasi, nan a mustra Dios konsistente den e kosnan chikito, i Dios a bisa, Boso ta kla pa e kosnan grandi. This is a beefsteak and fried potatoes. Esaki ta un This is not mashed beefsteak potato. i batata Can you digest hasá. this? This is it's, it's tough. Esaki no ta puré This di is it. batata, esaki ta tough. Verse 3. Versíkulo 3. How great are his signs, how powerful his wonders. His kingdom will last forever, his rule through all. He sent this letter to the world. El a manda e karta aki pa henter mundo. Ki grandi su señalnan ta i ki poderoso su maravianan. These guys, they were Gainan destined aki to die. tabata destiná pa muri, But because of their faith, pero pa motibu di nan fe, God made sure that they were promoted. Dios a perkurá pa nan a wòrdu promoví. Look at verse 27 and 28 Wak versíkulo of Daniel 27 3. i 28 di Daniel 3. Let's go to, yeah. Look at this. Wak esaki. He came close to them and he shouted, Shadrach, Meshach, and Abednego, servants of the Most High God, come out, come here. So Shadrach, Meshach, and Abednego stepped out of the fire. El a yega serka di nan, di e porta di e forno di kandela, i el a kontestá i el a bisa, Sadrak, Mesak i Abednego, boso sirbidónan di Dios Altísimo, sali bin aki! Anto Sadrak, Mesak i Abednego a sali for di meimei di e kandela. Verse 27. Versíkulo 27. Then the high officers, officials, governors, and everybody crowded around them and saw that the fire had not touched them. Not a hair on their heads was singed, and their clothing was not scorched. They didn't even smell smoke. Jesus. I e Satrapanan i ofisialnan i e gobernadónan i e konseheronan di rei a bin para rònt i a mira ku e kandela no tabata tin ningun efekto riba e kurpo di e hòmbernan aki, ku e kabei riba nan kabes no a kima, ku nan mantel a keda intakto i ku ni holó di kandela no a keda riba nan kurpa. This is the word you receive, the same principle. Esaki ta e palabra ku bo a risibí, e mesun When you prinsipio. thought that whatever was going to kill you, God said, Ora no, bo it's a not even kere, that. ora bo a kere ku kiko ta ta bai mata bo, Dios a bisa e no ta ni esei. I'm using you. Mi ta usando bo. I'm using you for a greater glory. Mi ta usando pa bo pa un gloria mayor. I have a greater cause in and through you. Mi tin un causa mayor den y a traves di bo. Nothing is going to happen to you. Nada ta bay sosode cu bo. Not even the smoke of that attack Ni sikiera e e huma di e candela will stay on you. ta bay keda riba bo. Not even that. Ni esey. I don't know what your fiery furnace is Mi today. no sa kiko bo forno di candela cayente cayente ta awe. But you know your life better than everybody. Pero bo sa esey miho cu tur hende. One thing I know Un cos mi sa, my God is able. mi Dios ta capas. My God is able. Mi Dios ta capas. He can free me before the E furnace, por libera mi prome cu e forno, or He can free me in the of furnace. e por libera mi den e forno. Praise God Alaba Señor for the fiery furnace. pa e forno di candela. It's not my tragedy, E no ta mi tragedia. it's really triumph. E ta berdaderamente mi triunfo. We need to change our way of thinking Nos and tin our cu way of speaking. Cambia You nos manera understand? di pensa y nos manera di God, papia. this is not a game. Christianity is not a game. E no ta un wega, cristianidad no ta un They wega. made a game out of it. Nos a haci un wega di dje. God is serious about our lives. Dios ta serio tocante nos People bidanan. matter to God. Hende ta importante pa He loved us Dios. so much that He gave His Son, Jesus Christ. El a stima nos asina tanto cu el a duna su Yu Jesucristo. And you saw that He couldn't wait to be born. Bo a wak cu e no por a warda pa wordo naci. He said, I want to go. El a bisa mi ke bai. I like their faith. Mi ta stima gusta nan I want fe. to stand next to them. Mi ke para bandi nan. I want to be there with them in Mi ke ta einan ku the nan fire. den e kandela. I want your glory, God, to manifest in this. Mi ke bo gloria, Señor, pa manifestá That den can only happen esaki. if your faith Esaki solamente por is sosodé that si type bo of faith fe that attracts God like that. ta e tipo di fe ku ta atraé Dios asina. Are you here? Boso ta aki. And verse 28, I versíkulo 28, what we so much like. ku nos ta gusta asina tantu. After all of this, Despues di tur esaki, God is still good. Dios ainda ta bon. Nebuchadnezzar said, Praise to the God of Shadrach, Meshach, and Abednego. He sent, no, 28 is this? 30, sorry. 30. Then the king promoted Shadrach, Meshach, and Abednego to even higher positions in the province of Babylon. E ora ei e rei a hasi Sadrach, Mesach i Wow. Abednego prosperá Not den e just a provinsia di miracle. Babilonia. Not No djis un just my milager. cause. No djis mi causa. Much more than that. Hopi mas ku esei. His name got glory through my life through all the world. Su nomber a haya gloria He den mi found bida in a me traves a di henter faith mundo. El a haya To den mi un fe evangelize all the pa world. evangelisá henter mundo. This circumstance that was sent E destined to circunstancia. kill me did not kill me. Circunstancia ku a wordo mandá Not even the destiná pa mata smoke. mi, no a mata mi. They could not even detect the, the, the smell of the smoke on me. Ni e holó di e huma nan por a detektá. I went in there bound. M'a bai aden mará. I even fell in the flames. M'a asta kai den e, e, e yamanan. But suddenly, Pero hallelujah, di ripiente. suddenly, Di ripiente. in the fiery furnace, Den e, e forno di kandela. unbound, No mará. walking Kanando. with Jesus. Ku Hallelujah. Jesus, Aleluya. Hallelujah. Come on, praise God this morning. Alabá Señor awe mainta. Praise God this morning. Alabá Señor awe mainta. His deliverance, Su liberashon. His name is glorified. Su nòmber ta glorifiká. And you get your promotion. I bo ta haya bo promoshon. What else do we want? Kiko mas bo kier? Praise the Lord. Alabá Señor. God is able this morning. Dios ta kapas awe mainta. If you didn't receive anything Si this bo no a morning from risibí this nada awe word, mainta di e go palabra, home knowing that He is able. bai kas sabiendo ku e ta kapas. Whatever you're going through, He is able. Kiko ku bo ta pasando dor di dje e ta kapas. Being your, be it your health, Sea ta bo salud, your situation at the job, bo situashon na your trabou, business, bo negoshi, your relationships, bo relashon. whatever it is, Kiko ku e ta. God is able. Dios He ta is in kapas, control. E ta den He will kontrol. never leave you E nor nunka lo forsake you. laga bo ni bandoná bo. He will never leave you nor E forsake you. nunka lo I'm laga bo going ni to preach about bandoná this. bo. He is our circumstance. E ta He nos is my sirkunstansia. environment. E ta mi ambiente. I cannot be away from Him, Mi no por ta leu di dje, nor for He di away dje. from me. Ni e for di mi. Some of us know this. Let me say this. Algun di nos sa esaki, laga mi bisa esaki. You come to a point in life Bo ta yega na un punto den bida that you say to yourself, ku bo ta bisa bo mes. you know, back then I didn't know Jesus, Bo sa, den tempu atras mi no tabata konosé Jesus, but He was always with me. pero semper e tabata ku mi. Aleluya. He made you aware of His presence, El a hasi bo konsiente di su presensia. but He was always aware of you. Pero semper e tabata konsiente di bo. Hallelujah! He always loved you. E semper a stima bo. Before you went into your mother's womb, Promé ku bo a drenta den e matris di bo mama. He saw you. El a mira bo. He loved you. El a He stima bo. separated you. El a pone bo un banda. Gave you identity. He has a, he El a gave you duna bo identidat. He has a will for your life. E tin un ser dispuesto pa bo bida. E tin un boluntat pa bo bida. Boluntat pa bo bida. Our attitude needs to be, Father, what is your will for my life? Bo aktitut mester ta, Tata, kiko ta bo And whatever boluntat is pa mi next, bida? I kiko ku ta Do it. siguiente, hasié. Joseph didn't Josué, understand. Between the dreams and the process, it made no sense. entre e soñonan i e proseso, e no ta tuma, e no ta No tin tenía un niun sentido. sentido. It didn't make sense. Try to connect his dreams Purba di when he got them konektá when he was su 17 soñonan. Ora el a haya nan with the 17. process of preparation. Ku e It made proseso no di sense. preparashon no ta niun So sentido. sometimes God is letting you going through things A tin bia Dios ta pasa bo, that laga to bo you pasa are not atraves di connected kosnan. to your purpose, but they are. Ku abo ta kere no ta pro, nan no ta Konektá konektá na ku bo propósito, pero nan nan ta. ta. Stay loyal. Keda fiel. Be obedient. Sea obediente. Be Sea humble. humilde. Stay quiet. Keda ketu. Sometimes when you're quiet, he can speak. Tin bia ora bo ta ketu e por papia. Sometimes we speak too much. Tin bia nos ta papia demasiado. That's why he says, Be still P'esei e ta bisa sea ketu. and know that I'm God. I sa ku ami ta Be Dios. still means, zip, Sea ketu ke men zip it. now I can talk. Awor mi por papia. Sometimes he cannot speak to you in that moment. Tin bia e no por papia ku bo den e momento. Because he needs you to see certain things, smell certain things, be at certain place that he can speak. And that can bring you to not an emotion, or not emotion, but a conviction. Tin bia e tin mester pa bo mira sierto kos, hole sierto kos, wak sierto kos. I esei lo yega, lo hiba bo na tin un konvikshon. No emotion. No, We are not too emotional emotions. about Christianity. Nos ta demasiado emoshonal tokante Nothing kristianidat. about emotions there. No Emotions tin just nada tokante emoshon it's a, einan. it's a separate thing. Emoshon ta un kos separá. You celebrate Bo ta selebrá when you look at your area of conviction, right? So ora bo ta mira bo área di alongside, konvikshon. I celebrate, I cry, I this, I that, but in the meantime, there is a process. Mientras tantu mi ta Santa Wake yora, mi ta sklama, pero den esei tin un proseso. Amen. Glory to God. Let's all stand Ban lanta para and let's pray. i ban hasi orashon. I'm going to pray two things. Don't Debe walk ora around, dos please. We, kos, we are please. almost done. Five No minutes, kana I'm done. rònt, nos ta kasi kla. Maybe you're here and you never gave your life to Jesus. Kisas bo ta akinan i nunka bo a duna bo bida na Jesus. This is your day. Esaki ta bo dia. God has brought you here. Dios a trese bo akinan. You're not watching us by chance. Bo no ta mirando nos pa Nothing is by kasualidat. chance. God Nada is in ta control. kasualidat. Dios ta den You are kontrol. watching, you're hearing Bo ta mirando i bo ta skuchando. something that God planned for today in Algu your ku life. Dios a plania pa awe If den bo you're here, you bida. never gave your life to Jesus. Si bo ta akinan i nunka bo a duna bo bida na Today is Jesus, your day. awe ta bo dia. God says today is your day. Dios ta bisa awe ta bo dia. The other prayer is this. Otro orashon ta esaki. These truths that we talked about E bèrdatnan aki ku nos a papia di dje. is for God to orient us to a faith, E ta pa Dios orientá nos na un fe. to make us a people Pa hasi nos un pueblo. that can quench the flames of the fire. Ku por paga e e kandela. E vlamnan di e kandela. Kontrolá e vlamnan di e kandela. Kontrolá. He put testimonies in Hebrews 11. El a pone testimonio den Hebreo 11. He wants you to be part of that. E kier pa bo ta parti di He dje. wants us to be part of that. E kier pa nos ta parti di dje. It's awesome to say E ta asombroso pa bisa. God has given me the ability Dios a duna mi In kapasidat Christ. den Cristo to quench flames. pa kontrolá kandela. Yes. Glorify God with those things. Glorifiká Dios ku e kosnan aki. It's awesome to have a big salary. E ta asombroso pa tin un It's nice salario to grandi. travel. E ta nice It's pa nice to buy biaha, three iPhones pa kumpra tres iPhone. and what have you. All of that is nice. Kiko ta, tur esei ta nice. But at a given moment, after Pero a na while, sierto momento, those things like, you know, okay, e kosnan I ei want ta more. manera mi ke mas. And God says, I have me. Dios ta bisa ami ta I have ami. me Mi for tin you. Ami pa bo. I can give you all of that whenever you want Bo por haya tur e otro kosnan ki ora bo kier. and even more. I asta mas. What about me? Pero ke importa We're going ami? to pray about that. Nos ta bai ora riba esaki. That we desire Him. Pa nos deseá E. We can be like Moses or Moisa. Nos por ta manera Moises òf Moisa. Mosa. Huh? That has a faith that God says, yes. Di tin un fe ku Dios ta bisa sí. They want fellowship with me. Nan ke komunion ku mi. They, they're not, they're no longer wanting to use me. Ya no They mas nan reach ke to a usa mi. place where they want Nan me. a yega un nivel unda nan ke ami. That's a good place. Esei ta un bon lugá. Hallelujah. Aleluya. If you're here and you need Jesus, Si bo ta akinan i bo tin mester Jesus, pray this prayer with me. ora e orashon aki All ku mi. of your heart. Tur bo kurason. Say with me, Bisa huntu ku mi. Jesus, Jesus, at the cross, na e krus, you loved me. bo a stima mi. You gave your life. Bo a duna bo You bida. surrendered your life. Bo a rindi bo bida. I believe in that. Mi ta kere den esaki. And I confess I you mi ta konfesá as abo my Lord komo mi Señor and my Savior. i mi Salbador. Wash me clean Laba mi limpi with your blood. ku bo sanger. I acknowledge Mi ta rekonosé that I'm a sinner ku mi ta un pekadó and that I sinned i ku mi a peka against you kontra bo and people. i hende. That's why this morning P'esei awe mainta I receive your mi salvation, ta risibí bo the salvashon. salvation of my soul, E salvashon di mi the alma. promise of eternal E life, promesa di bida the eterno. promise of a new E beginning, promesa di un komienso a nobo. new life. Un bida nobo. I receive that Mi ta risibié in the name of den e Jesus. nòmber di Jesus. Jesus, teach me your ways, Jesus, siña mi bo Show me manera your nan. ways. Mustra mi bo maneranan. and I will walk in them. I ami lo kana den nan. Manifest to me Manifestá na mi. who you are, Ken bo ta? and I will love you I lo mi stima bo. like you have loved me, Manera bo a stima mi. like you love me Manera bo a stima mi. eternally. Eternamente. In the name of Den e Jesus. nòmber di Jesus. Amen. Aleluya. Amèn. And amen. I amèn. Now, Father, we pray Awor Tata nos ta ora. for our faith Pa nos fe. to grow, Pa krese. to expand, Pa ekspandé. to deepen, Pa and profundisá. become a faith I bira un fe. that quenches the flames of the fire. Ku ta kontrolá e vlamnan di kandela. A faith that reveals you, first of all, to Un us. fe ku ta revelá abo promé ku tur kos na nos. And as byproduct, your signs and your I wonders. komo produkto èkstra, bo milager i prodigionan. We love you, Lord. Nos ta stima bo, Señor. Sometimes we don't understand your ways, Tin bia nos no ta komprondé bo kamindanan. but we love you. Pero nos ta stima And we bo. know you love us. I nos sa ku abo ta stima nos. Help us to grow Yuda nos krese. in our faith, Den nos fe. to know you more, Pa konosé bo mas and to have as byproduct i pa tin komo produkto èkstra your mighty acts. bo echonan grandi. You are our deliverer, Bo ta nos libertador. and you have for us delivery. I bo tin pa nos liberashon. You are faithful Bo ta fiel to provide in all our needs. pa proveé den tur nos And the nesesidatnan. greater our needs, I mas grandi nos the nesesidat, greater your supply. mas grandi bo provishon. Thank you, Father. Danki, Tata. Bless our marriages. Bendishoná nos Bless our matrimonionan. families. Bendishoná nos famianan. Bless our health. Bendishoná nos salú. Bless our job place. Bendishoná nos lugá di trabou. Bless our finances. Bendishoná nos finansa. Bless Bless this church. Bendishoná e iglesia Bless aki. Aruba. Bendishoná Aruba. Bless everybody. Bendishoná tur hende. Use our lives. Usa nos bidanan. Impact this nation Pa impaktá e nashon and the aki. rest of the world. I e resto di mundu. In the name of Den e Jesus. nòmber di Jesus. As we leave this place of Segun worship, nos bandoná e lugá di adorashon, protect us protehé nos and let us know i laga nos sa that you are able. ku abo ta In kapas. Jesus' name. Den nòmber di Jesus. Amen Amen. and amen. I May God bless I you. amen. Dios bendishoná boso.